Ad nerǧu ihi, ad s-nɛawed s wadda. Allez. Ihi, aql-aɣ nuɣal-d, atan uɣaleɣ ssawleɣ-as finalement. D aheggi i d-yettheggi iman-is. Donc, nekkini kan ɣawleɣ ciṭuḥ. Tura, normalement, ad nwali, ixdem-aɣ-d un message dagi. Ad nwali, peut-être normalement ad d-ixdem un message. Lamara, xdem-aɣ-d un message a gma. Ulac Lamara, ulac aucun message. Pourtant, iḍelli walaɣ-k tkeččmeḍ quand même iḍelli. Lamara, xdem-aɣ-d un message. Voilà, akka ara txedmeḍ, ad txedmeḍ deux, trois fois, bac akken ad d-teffeɣ la caméra-nni. Voilà, tura walaɣ-k-in, aql-ak dagi. Voilà, tura normalement. Azul fell-ak, amek tettiliḍ? Azul fell-awen, Dda Ḥmed. Kkseɣ takmamt-nni, a weddi, kkseɣ takmamt. Aql-iyi nniɣ-ak tura kan i d-kecmeɣ. Nniɣ-ak, ça fait pas longtemps que mi d-kecmeɣ. Amek? Tura nekkni nurǧa-k, nurǧa-k, ulac. Amek tettiliḍ, ça va? Ça va. Surfet-iyi, ur d-kcimeɣ ara zik, armi d tura i d-kecmeɣ. Kunwi dinna di Fransa, 18 heures. Ccɣel, tuɣalem ccɣel la poste. Tɣelqem. Nekkni ẓriɣ, am tyuzaḍ, à 18 heures, ɣiwel s axxam. Ẓriɣ am tyuzaḍ. À 135 euros. Ayma. 135. Alors, ad promis-aɣ-as, nniɣ-as ad awen-d-awiɣ yiwen usefru kan akka. Ferḥeɣ yecreq yiṭij-iw, ay iɛedda usigna fell-i. Ferḥeɣ yeṣfa-d igenni-w, udem-is iban-d am lemri. Fkiɣ-as lebɣi i wul-iw, ar yir abrid yewwi-yi. Ay yessexreb-iyi ddunit-iw, a tḍewwer-d udem-is fell-i. Leḥḥuɣ sɛiɣ nniya, leḥḥuɣ sɛiɣ nniya, yekkes ufrag n lxiq-iw. Ul-iw ar medden yeṣfa, ul-iw ar medden yeṣfa, rriɣ-d lḥedd i yiles-iw. Ziɣen kullec d tiḥila, mi d-ukiɣ lliɣ-d allen-iw. Ay ɛuhed wudem-iw taḍsa. Akka i yura deg yiri-w. Aẓiɣ lwerd la imeqqi, aẓiɣ lwerd la imeqqi, nwiɣ iǧuǧǧeg lferḥ-iw. Ttṛajuɣ ad d-yerr tili, ttṛajuɣ ad d-yerr tili, anwa i lummeɣ d iman-iw. Am lmal nehṛen-iyi, am lmal nehṛen-iyi, aglan ula s nnṣib-iw. Ass-a mi d-ggriɣ weḥd-i d aqbayli, a lmut ɣas ddem leɛmer-iw. Tanemmirt-nwen. Wagi lxaṭer Leɛmara, i lxaṭer-nwen a nekkni. Azul fell-ak a Leɛmara. Tanemmirt-ik a Dda Ḥmed, tanemmirt-ik. Ad ɛerḍeɣ, azul fell-ak. Ad ɛerḍeɣ ad qqimeɣ tranquille akked Dda Ḥmed, axaṭer ur zmireɣ ara. Yella live-ines. Awa, xas cɛel, cɛel, cɛel amutur telḥuḍ. Alors, nebɣa kan ad d-nawi yiwet, C'est-à-dire, akken i k-qqaren, aql-aɣ ifuk décembre. Ẓad nekkni, yennayer, yennayer d la fin de l'année-nneɣ. 12 janvier, d yennayer-nneɣ, la fin de l'année. Donc, ad neṭṭef si yennayer n 62 ar yennayer n 2021. Yeɛni ɣer yennayer n 2700, 2961. Bɣiɣ ad ẓreɣ, yeɛni keččini, est-ce que nezmer ad ndemandi ass-agi Iqbayliyen, akken ma llan, d acu i ɣ-d-yewwi lislam ar tmurt taqbaylit? D acu i ɣ-d-tewwi taɛrabt di tmurt taqbaylit? Ass-agi, kul yiwen deg-neɣ, alufan, kul yiwen deg-neɣ, ad imeyyez, ad yesseḥseb, uqbel ad iḍegger aḍar ar zdat, ilaq ad imuqel ciṭuḥ ar deffir, bac akken ad iẓer est-ce que ayagi d-iɛedda akk, yewwi-t ar wayen yelhan. Ama d imawlan-is i iɛacen daxel l'obscurisme-agi arabo-islami, ama d netta ass-agi. Yeɛni keččina, a Leɛmara, acu twalaḍ di lecɣal-agi ara tettwaliḍ, on n'avance pas. Deg wasmi d-cfiɣ nekkini, yiwen ccix lǧameɛ, kul wass n lǧemɛa ttakeɣ-as 20000, ay d-iqqar ad ig Rebbi ad trebḥeḍ. 62 ttakeɣ 20000. Kul lǧemɛa 20000, ad ig Rebbi ad trebḥeḍ. Kul lǧemɛa ttakeɣ 20000, ad ig Rebbi ad trebḥeḍ. Ass-agi d netta i yesɛan lmaḥellat i Tizi Wezzu, d netta i yesɛan les hôtels dagi di Fransa, nekkini ulac acu sɛiɣ. Yettkellix-iyi, ay d-iqqar kan ad tawiḍ lbaṭaṭa, neɣ ad s-tina lbaraka. Ad tawiḍ lbaraka neɣ lbaṭaṭa, ay Rebbi ad tawiḍ lbaraka, ay Rebbi ad tawiḍ lbaṭaṭa. Ala, ma yeqqar ay Rebbi ad trebḥeḍ, xeẓreɣ ar lǧiban-iw zgan xlan. Ah, ya ddin Rebbi. Netta ttwaliɣ s icaṭuyen, d taddart Lqahra, lemmas n taddart i yewwi amerṣu n wakal nekk ur zmireɣ ad t-aɣeɣ. Ay atmaten, leɛnaya-nwen, init-iyi-d, est-ce que nezmer ad nexdem leḥsab-nneɣ, est-ce que nezmer ad nxeẓẓer la réalité neɣ ur nettxeẓẓir ara? Est-ce que l'islam-agi yewwi-yaɣ-d, ad ɣ-yettkellix akka, d yiwwas ad nettukellex? Awal-ik ar ɣur-, awal atan ar ɣur-k a Leɛmara. Tanemmirt-ik a Dda Ḥmed. La conclusion, twalaḍ, ayagi akk i d-iqqar Dda Ḥmed, a lɣaci, i ɣ-teẓram. Ce n'est pas une leçon ad nuɣal ar deffir ad tt-nɣer neɣ acu. Si 62, nekk i d-luleɣ ara en 62, mais argaz-agi ad d-iheḍren, netta yella déjà. Yella déjà vivant di lweqt-nni. Nekkni melmi kan i d-newweḍ. Ah, si 80, neɣ si 90, neɣ je ne sais pas. Mais lmux ur yeḥwaǧ ara une analyse parfaite bac ad d-yers lexbar belli tineslemt ur tessufeɣ ara, mačči kan tamurt n Lezzayer. Tineslemt, déjà inselmen n ṣṣeḥ ur ten-tsellek ara. D acu, même Lmerruk teǧǧa-yaɣ. Ula d Lmerruk tura atan lɣaci uɣalen ɣ-ttlaqaben di TikTok. Uɣalen, akken i s-iqqar Dda Ḥmed, uɣalen ɣ-ttlaqaben, amek akken i s-tsemmaḍ? Acu i d-yenna zgelli, yeqqar ur tettruḥuḍ ara lkut-kut-agi, neɣ acu Rebbi kut-kut-agi? Ad k-iqqar TikTok, neɣ azul ssneɣ ara kut-kut-agi. Ad k-iqqar TikTok. Ana ẓriɣ, après yenna-yi-d, muqel kan amek i d-, ad k-iqqar ur tettruḥuḍ ara Amsterdam. Acu ad txedmeḍ Amsterdam, aql-i Fransa. Ad d-iqqar xaṭi, Amstagram. Ah, ya, neɣ ẓriɣ. Sɛiɣ winna Facebook, sɛiɣ winna Messenger, Messenger-iw, Messenger-nni, neɣ sɛiɣ-iyi. Ur ḥwaǧeɣ kut-kut, ur ḥwaǧeɣ Amsterdam. Awal, awal, isem-is vibreur. Vibreur, win ubiṭun, Viber, i xaṭ, mačči vibreur, Viber. Ah, yeqqar ur tesɛiḍ ara Viber, neɣ sɛiɣ ara, acu as-xedmeɣ vibreur, nekkini, ɛiḍ amaṣuḍ, nekkini, neɣ d aḍal i xeddmeɣ. Ay, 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 ay. À partir de TikTok, ad yuɣal kut-kut. Kut-kut, kut, bon, ad ẓer, ad ẓer, lɛaz, ur ssineɣ ara lecɣal-agi. 350, 350 n vidéo, yettwaker, lukan ssineɣ kut-kut-agi, wama ayɣer ara yakren vidéo, lukan ssineɣ Amsterdam, ayɣer ara yakren vidéo. Ssneɣ Messenger, Messenger, Facebook, Facebook-agi, ẓer, Facebook, friḥeɣ. Facebook, friḥeɣ, wala ssneɣ. D ameddakel-iw. Ay, ay, ay. Teẓram tura lɣaci. D ṣṣeḥ, walaɣ, remarqué même nekk di TikTok-agi, di kut-kut-agi, Tura ula d inselmen, ula d lecyux n lǧameɛ, uɣalen intégrin les réseaux sociaux, warrac imecṭaḥ deg uqraj, les jeunes i iḥemmlen pour s'amuser i kullec. Uɣalen xeddmen les leçons même daxel n TikTok i les jeunes. A les jeunes imecṭaḥ, a wen-neqqar ḥadret iman-nwen, parce que kunwi xedɛen-aɣ. Xas neffeɣ-d neɣra, xas nekker-d umbeɛd sya par la suite nesɛa les diplômes-nneɣ et tout ça, kellxen-aɣ aṭas. Kellxen-aɣ aṭas parce que akka i aɣ-sselmaden di lweqt-nni, tterbiya lislamya, lḥubb lɣayr et tout. C'est faux. Ulac tamurt tineslemt i yuẓan ar zdat s tneslemt. Ma terrumarkim, mkul mi ara xedmen lḥaǧa, d acu i k-d-qqaren? Ad k-inin kama qala lɛalim, soit ur d-qqaren ara isem-is, akken i d-yenna le savant, neɣ ad k-inin akken i d-yenna le savant américain, français, et cetera. Jamais d-inin kama qala lɛalim muslim neɣ aɛrab. Ulac ɣur-sen ismawen-agi. Mi d-ufan taxnanast, ad k-inin akken i d-yenna le savant leflani. Dagi ad tɛeqleḍ belli ur sɛin ara le savoir. Ur tezmireḍ ad teḍs si 62. D acu xedmen di tmurt n Lezzayer inselmen? D acu xedmen? Fell-am zgat-wen, akken i wen-t-id-neqqar à chaque fois inselmen, ce n'est pas un débat zeɛma nmecčaw neɣ lḥaǧa, loin de ça. Kul yiwen ixeddem sa technique, mais fell-am zgat-wen, d acu txedmem i tmurt n Lezzayer? Heddreɣ ɣef tmurt inselmen. D acu txedmem i tmurt n Lezzayer seg wasmi akka i k-yenna Meɛṭub i d-yessuḍ waḍu si ccerq? D acu txedmem ar tura? Neɣ ad tjustifyim iman-nwen di TikTok, neɣ ad tjustifyim iman-nwen di les réseaux sociaux, Instagram, et cetera. Ad teqqarem, ad txedmem la guerre médiatique. D acu texdem tneslemt di tmurt-nneɣ, di tmurt n Leqbayel axir? À part ikamyunen ad ɣ-d-sserbayen ikamyunen n lecyax n lǧameɛ, akken i k-yenna Dda Ḥmed une fois, yenna-k, ixdem une analyse d ṣṣeḥ, ma terrumarkim zik-nni, timɛemrin neɣ leǧwameɛ ččurent, c'était des, kif sen-qqaren widak, des marabouts, d imrabḍen, tura uɣalen akk d iɛraben. Akka neɣ mačči akka? Uɣalen akk lecyux n lǧameɛ d iɛraben. Tura imrabḍen kksen-ten akk, kksen-ten akk deg wayen-agi, ẓran, lɛar-ten kksen akk. Ẓran belli imrabḍen c'est des berbères, d iqbayliyen, amek i xedmen, ttawin-d iɛerbuben imir. Mazal-aɣ tura, ad nernu kra n wussan akka, ccix lǧameɛ ad ixdem lfetwa ɣef Ḥmed Aberkan, ad d-awin akk ssiyuf ad t-zlun, ad t-wten, Allahu akbar, ad ttɛeggiḍen i taddart, Allahu akbar, ad s-kksen aqerru, u xlaṣ. Wamma amrabeḍ ur yettɛemmid ara, amrabeḍ nekkini cfiɣ arraw n ccyax deg imrabḍen, les absents, par exemple, taddart n Qaɛra, Ccix Ɛmer, Ɛajo, tteddun ar JSK, yessen-sen sɣar tamaziɣt, mais ass-agi ccix lǧameɛ aɛerbub, mmi-s, ad tafeḍ yeǧǧa rebɛa wanẓaden-nni n Muḥemmed-nni-ines, taqendurt, donc yewwi-yaɣ-d yir ssira, yelli-s ad tesɣer tterbiya islamiyya, ad ternu lḥiǧab, ad tɣum iman-is, donc bac ad tcemmet taqendurt n Leqbayel. Voilà, donc wigi akk ilaq, on doit mettre un terme à tout ça. Ilaq, xaṭer déjà nuhni s taɛrabt-nsen qqaren-ak tɛic mɛa lqewm setta wagguren ad tuɣaleḍ am nutni. A nekni ad ruḥen ad ɛicen ar ɣur-neɣ, ilaq d nekni ay yuɣalen am nutni. Kra d'ailleurs akka i xeddmen. Akken i xeddmen. Alors que, tu vois, déjà, il y a une contradiction gar Leqran-nsen d nutni. Yerna ilaq-awen ad teẓrem, ya, déjà nehḍer-d, nenna-t-id, ça n'existe pas, ulac, ur yettexiste ara un texte anda d-iqqar taɛrabt d lluɣa n lǧenna. Ça n'existe pas du tout. Am yisem n Falasṭin, ur yettexiste ara yakk, la di Leqran, la di laḥadit, la di rien du tout. Akken kif kif, luɣat lǧenna-agi, c'est une invention, d la promotion. Ma ak-yexṣer le produit, ad teɛreḍ ad t-soldiḍ. Akken i xedmen Yeɛraben, ixṣer-asen le produit. Le produit-nni yerna mačči d ayla-nsen. Ayen akk sɛan akk di lɛadat-nni-nsen, d tukerḍa i t-id-ukren, wala ma heddren-d watmaten, Agawa, Itri, et tout, Lbaz, heddren f lecɣal-agi. C'est du produit i ixeṣren, xedmen-as la promo, sani tt-id-wwin ar tmurt n Leqbayel, tmurt Imaziɣen. Mačči kan tamurt n Leqbayel, ar l'Afrique du Nord. Mais sagi, akka i k-yenna urgaz-agi, a lɣaci s k-nexdem, c'est un droit xaṭer. Tesɛiḍ lḥeqq acu d-tenniḍ, akkagi, c'est pour réveiller lemxax. Est-ce que nexdem un bilan, mačči annuel, si 62 ar tura? Est-ce que Lezzayer texdem un bilan seg yiman si 62 ar tura, acu xedmen yinselmen, d acu bnan di Lezzayer? D acu d-wwin di Lezzayer? Arraw n ccix lǧameɛ leḥḥun ar les plus grandes universités. Kunwi wen-d-qqaren ikafriwen d leḥram, ikafriwen ur leḥḥut ara ar tuddar, ar tmura-nsen, et cetera. Nitni ttceggiɛen arraw-nsen ar da. Ad tettakem leɛcur-nwen i ccux lǧameɛ, la dîme. Le dixième si lemwal-nwen. Ad ten-tettakem i lecyux n lǧameɛ. Tɣilem yettmuddu-ten i yimeɣban? Ameɣban, imeɣban atni d ukid-wen tous les jours. Ameɣbun d ameɣbun n ṛṛay. Yak akka, ameɣbun d win ur yesɛin ara lḥeqq ad d-yehḍer, win ur yesɛin ara anda ṛṛwa, d win i d ameɣbun. Deg sik d tewwurt lǧar-ik, ad tafeḍ d ameɣbun. Inama tuzzleḍ ɣer ccix lǧameɛ ad t-iferq d tunṭicin. Ccix lǧameɛ ur yettxelliṣ, ur yettxelliṣ même pas le loyer. Wala aman, wala l'électricité, wala la connexion internet tura, xaṭer zik-nni ulac. Lecɣal-agi akk ur ten-ttxelliṣen ara. Tura kunwi, est-ce que yella wasmi d-tekkrem daxel lǧameɛ wid yettẓallan, heddreɣ akka ɣef inselmen, heddreɣ ɣef la conclusion, d acu tebna tneslemt di tmurt n Leqbayel. Est-ce que tesɛam lḥeqq ad s-tinim i ccix lǧameɛ, efk-iyi-d le bilan annuel n wayen akken i k-fkiɣ deg idrimen-iw pendant 12 n wagguren? Yiwen n lɛebd kan ma yehder. Ur heddreɣ ara kulli ɣef l'assemblée. Ulac, ur tt-txeddmem ara. Umbeɛd ad txedmem la guerre médiatique, ad nxeddem tewwi gar la guerre médiatique, ad nettḥunnu fell-asen. Kac i neqqen, ma ad nettḥunnu fell-asen. Tebɣiḍ ad tdeyneḍ, diyen deg uxxam-ik, ẓẓal, xdem akken i k-yehwa bnadem. Mais ḥader ad tettuḍ belli ddeɛwessu, ma tettamneḍ s ddeɛwessu n wiyaḍ, imawlan-ik, et cetera, tewwiḍ-tt ɣef yiri-k. Parce que ccix lǧameɛ ur yelli ara din i wakken ad k-yesɣer, ur yelli ara din akken ad k-yesseḥrec, ur yelli ara din i wakken ad k-idegger ar zdat, ad k-iɛawen di les projets-inek, neɣ ad wen-d-yefk une idée acu i ilaq ad texdem taddart. Jamais. Illa wasmi twalam ccix lǧameɛ yeddem tagelzimt, iruḥ yexdem, amek i s-qqaren i tinna, pas timecreḍt. Volontariat di tmurt. Tiwizi. Tiwizi. Illa wasmi ad iruḥ ar l'addal, ad t-id-ɛerḍen ar l'addal, ad iruḥ ad iwet lmesḥa neɣ. Iruḥ ad iwet lmesḥa. Illa wasmi twalam tameṭṭut n ccix lǧameɛ truḥ tewwi aqecwal ukiz, truḥ tɛawen tameṭṭut ɣali di tuddar-nwen, truḥ tqelqeḍ-d azemmur. Illa wasmi twalam lecɣal-agi, win i d-yekkren, nekkini xedmeɣ-tt, heddreɣ en conséquence des choses. Xedmeɣ-tt asmi meẓẓiyeɣ, ula d nekkini lliɣ d l'esclave. Ttḥiriɣ ad d-yaweḍ lɛid i wakken ad s-awiɣ awren, ad s-awiɣ les trucs-nni n ccix lǧameɛ. Donc, ur sɛiɣ ara même pas le bénéfice. D acu i mi d-uɣaleɣ sin, ad ɣ-d-yettak ddeɛwat lxir. Nniɣ-awen-t-id. Asmi ara ɛeddit ddeɛwat lxir deg inselmen, ass-nni ad ɣelqen les McDonald's, ad ɣelqen les Restos du Cœur, ad ɣelqen akk les associations caritatives. Asmi ara ɛeddit ddeɛwat lxir deg inselmen, ass-nni ad ɣelqen akk les associations i yettɛawanen imeɣban. Ama d asmi ara nebdu ad neqqet ddeɛwat n ccer deg inselmen, ass-nni daɣen la Russie ad teḥbes ur teznuzu ara les armes, l'Amérique, et cetera. Yak? Ur ttamnet ara d taguni, d taguni. Jamais, tarumarkim neɣ ala? Zgan tteffren deffir les réseaux sociaux, ad d-ttaken lxeṭbat-nsen, ur tezmireḍ ara même pas ad d-intervenir akka-agi, d tabiddi n watmaten. Jamais. Akken lḥal. Normalement, awal n Ṛebbi, il est gratuit. Illa wis teẓra tella tmurt anda qqaren awal n Ṛebbi s iṣurdiyen, ttxelliṣen-ten, am ccix lǧameɛ tura. Il a un poste de travail. Normalement, mais c'est pas, ça passe pas comme ça. Ad yili un bénévole, d ṭṭbib neɣ d acu-t, d axeddam, ad iruḥ ad ixdem ccɣel-agi gratuitement. Parce que d awal n Ṛebbi. Lukan d ṣṣeḥ d awal n Ṛebbi, ur t-id-ttawin ara txellṣen. Ẓran belli d lxerṭi, ẓran belli d ttmesxir. Wagi, ruḥ anda k-yeɛǧeb. Efk-iyi-d un pasteur yettuxellaṣen. Efk-iyi-d akk win ahnagi yettuxellaṣen. Ttruẓun iqerray-nsen daxel l'église, nekk ssneɣ yiwet l'église, xedmen ṣṣabun, znuzun iṣabunet bac ad sselḥun yes l'église, ad xellṣen akk wid yettẓallan din, wid yettnitwayin, wid, fehmeḍ, ils créent quelque chose daxel l'église-nni, bac ad jemɛen aṣurdi. Par exemple, ad xedmen, ad hedren ɣef Sidna Ɛisa, ad znuzun les photos-ines, CD, ad xedmen akk, fehmeḍ. Mais ur ten-ttxelliṣen ara. Nekkni uɣalen ccix lǧameɛ, kksen-aɣ les postes budgétaires. Au lieu la wilaya Tizi Uzzu, par exemple, ad tesɛu par exemple 2000 postes budgétaires, ad tafeḍ les 2000 postes-nni wwin-ten 2000 mosquées. C'est des postes budgétaires. Daxel, deg winat, le compte financier, isem-is, le plan de gestion, ma d-tawiḍ les postes budgétaires, ad k-inin atan nefka-yawen-in ustad lluɣa lɛarabiya. Acu ara s-xedmeɣ? Nefka-yawen-in imam, ccix lǧameɛ. Acu ara s-xedmeɣ? Nefka-yawen-in ustad tarbiya lmadaniya. Acu ara s-xedmeɣ? Tu vois, c'est des postes, ur sɛiɣ ara, ur nfiɛen ara, U ḥaca wid ara k-issegnen. Muqel tura, ccix lǧameɛ il est payé. Ustad n lluɣa lɛarabiya il est payé. Ustad n tterbiya lmadaniya il est payé. Éducation civique-nni-nsen, neɣ amek i s-qqaren. Imagine-toi, trois postes-agi, ad ddmeḍ les CEM, les lycées, ayen yellan akk di tmurt taqbaylit, c'est des postes, normalement, ur tt-existin ara. Xaṭer ma d awal n Ṛebbi, ur yettnuz ara. Bɣiɣ ad txedmeḍ awal n Ṛebbi, xdem-it baṭel. Tfehmeḍ-iyi? En plus, les postes-agi, nesɛa les profs d'anglais d-iffɣen ur xeddmen ara. Nesɛa les profs de français d-iffɣen ur xeddmen ara. Nesɛa les profs n tmaziɣt i d-iffɣen ur xeddmen ara. Wagi meḥsub, je parle de l'éducation kan. Anef tura, lukan tuɣal tura ccix lǧameɛ, ayɣer mačči c'est pas des postes i la mairie? Ad ttnitwayen les ordures, msakit, ad ccɣel d les poubelles, ad xedmen une déchetterie, ad xedmen du recyclage. Ayen d ccix lǧameɛ, 1500, ad ṭṭfeɣ tura 1530 imams payés. 1530 imams, ur nesɛi ara 1530 communes, mairie. Kul la mairie, ma yiwen uxeddam, sin ixeddamen, kul la mairie, cukkteɣ axir-aɣ ixeddamen la mairie wala l'imam. Parce que l'imam-agi nous apporte rien. L'imam-agi yettawi-aɣ-d aḍu, yettawi-aɣ-d awal, yettawi-aɣ-d timerẓ uqerru, yessexṣaren-aɣ, u yettawi-aɣ-d tifenyent. Jamais sliɣ nekk i ccix lǧameɛ iɛeggeḍ-d iberreḥ-d, as-iniɣ ay atmaten, atan tewweḍ-d iweǧǧiben, ruḥ ad teẓẓum ibawen, atan tewweḍ-d meɣres, ruḥ ad teṭṭayem ttjur, c'est-à-dire le savoir. Il va conseiller les gens à faire quelque chose de bien. Kul yessen-iten kan, mi d lweḥd akina, ah, kečč d aɛrab, fejjuǧ akina, kečč d aɛrab, ih, a ccix, dayen, d aɛrab, ih. Mi d 7 n tmeddit lmeɣreb akini, kečč d aɛrab, mi d lɛica d-iɛeggeḍ akini, kečč d aɛrab, azekka ɣef 4 n ṣṣbeḥ akini, kečč d aɛrab, dayen, d aɛrab, a sidi, c'est bon, tesɛiḍ lḥeqq, extrait de naissance s taɛrabt, carte d'identité s taɛrabt, d acu ara ternuḍ tura? Iwacu i tettɛeggiḍ tura? Dayen, dayen, a sidi, nekk d aɛrab, extrait, ha-tt-a, la carte d'identité s taɛrabt, le passeport s taɛrabt, extrait de naissance s taɛrabt, d acu tebɣiḍ tura? Mazal-it ttberriḥ s Uṛupa. Dayen, ǧǧi-yi tranquille, d aɛrab nekkini, c'est bon, ǧǧi-yi tranquille tura. Déjà, aqerru-nneɣ, rwin-aɣ-t s les haut-parleurs, rnu-yas di ddurus-nni ur nemɛin ara, ma i d-ihedder ccix ɣef yemma-k, comme quoi d zzaniya, neɣ weltma-k diri-tt, d aɛrab, ula ad ttprofitin deg-sent, yerran akk les jeunes, neɣ ad twaliḍ, rran-asen tameṭṭut d ǧahennama, surtout tameṭṭut taqbaylit, ḥader i ttqerribem, a sidi, mi truḥeḍ ɣer ccix, ad tafeḍ yestef 40 tlawin daxel, ad s-tixdem rruqya. Ayen, awa, ar ɣur-k lhant, ar ɣur-k lhant tlawin. Les jeunes, xaṭi, diri-tent. Les jeunes umi tehder tameṭṭut taqbaylit, akin ya Laṭif. Ayaɣ, tihenna, tihenna akka, tihenna akka, tihenna akka. Nettat diɣen takit, kif kif. Ur tezwiǧ ara, truḥ ad d-terqu, truḥ ar ccix. Voilà, sɛan des astuces incroyables. Ilaq ad nekkes akk ssiɛqa-agi. Ilaq ad nakit ay Iqbayliyen. Ne donnez plus d'argent i lecyax n lǧameɛ. Atan trefhen. Buyezri yesɛa lmaḥellat n winat di Tizi Wezzu. D acu-t Buyezri? D ccix n l'université. Llan ccix n l'université, il n'arrive pas à joindre les deux bouts. Netta yesɛa lmaḥellat. Ccix n lǧameɛ, quatrième, ma ɛibad Ṛebbi, ad taɣen les logements deg Uẓebbun, di Bumerdas ad skruyen. Mais c'est pas possible. Amek akkagi, ṭṭbib, médecin, gynécologue, ssiɛqa, s les cabinets-nsen, ssiɛqa-nsen, ils arrivent pas ad aɣen axxam, s facilité ttaɣen, neɣ ma xellṣen takeṛṛust, ma ur sxelliṣen ara les œuvres sociales, ur yezmir ad tt-id-yaɣ, en tant que cadre, en tant que yeɣra, ccix n lǧameɛ, ad iruḥ ad ixeddem les affaires ɣef yiman-is deg iɛrar-nwen. Acu ixeddem? Ad iruḥ, الله أكبر، الله أكبر, ad s-fken tawriqt, وقال الرسول، وقال ddin Ṛebbi، وقال محمد، وقال، umbeɛd tuqɛid lmeɛna, ma قال، قال، tuqɛid قال-nwen. Dayen, neɛya. Dayen, ulac. Ulac قال, ulac قالوا, ma qalc, dayen, neɛya قال-nwen, depuis 62, قال، قال, c'est bon. Tura ay atmaten, d acu bɣa nexdem? Wigi yeɣran akka akk l'histoire, la vraie histoire. Hedret i Iqbayliyen, hedret ɣef Masinisa, ɣef Jidurṭa, ɣef Muḥemmed ibeɛd-aɣ, l'islam ibeɛd-aɣ. C'est pas nous, on n'est pas des Arabes. Nekkni mačči d Iɛerbuben. Wigi k-iqqaren en Algérie, y a pas d'Arabes. Si, y a des Arabes en Algérie. Llan les Bnu Hilal, llan warraw n Bexta. Ruḥet ad teɣrem Tziri, ruḥet ad teɣrem Buluɣi, ruḥet ad teɣrem Ibn Xeldun. Ruḥet ad teɣrem akk wid i d-yennan belli llan les Arabes en Algérie. Acu ssiɛqa-yagi? Anda akka? Neɣ wa k-inin kif kif. d aɛrab neɣ d aqbayli, kif kif. Kif kif. Kif kif iẓẓan d uberriḍ. Ttraḥen i sin. Winna kif kif i ten-isin. Ttraḥen i sin. Aberriḍ yettraḥ, iẓẓan ttraḥen. Ad winna wi d-tiniḍ kif kif. Ma i d-tiniḍ aqbayli d waɛrab kif kif. Allez, ṭixer, ṭixer, la merde. Ruḥ a gma, semmeḥ-iyi leɛnaya-k, dayen, des fois, nesɛa. Non, non, agi d-nniɣ d tidet. Twalaḍ, akken i k-yenna Yidir, d acu i d aɛrab? Qu'est-ce que c'est qu'un arabe? Un arabe, littéralement, c'est un habitant d'Arabie Saoudite. Aɛrab d win izedɣen di tmurt n l'Arabie Saoudite. Ur tezmir ara Tefriqt. Yerna mačči ad tezzi, ala acu zeɛma kan les lives-agi, tout ça, tuzzya n wawal neɣ lḥaǧa. Premièrement, win umi yeɛǧib lḥal ad yekker ad yeffeɣ. Win umi yeɛǧib lḥal ad yeqqim. Point final. D acu mi tessnem s yinselmen, rregmat, aslaqeb, les étiquettes, netta akken i wen-t-id-nniɣ, lukan neqt ddeɛwat ur yettnuz ara rṣaṣ. Donc ça ne sert à rien. Yerna ur sker n win yettemmɣen akken ar wayeḍ, ansi d-neḥfeḍ akken i d-teqqareḍ deg wawal-ik? Ansi d-ḥefḍen medden rregmat? Ça n'existe pas ɣur-neɣ. Ur tettafeḍ? Nekkini nniɣ-as déjà yiwen, nniɣ-as rgem-iyi s teqbaylit, yenna-d ur ma ẓriɣ. Nniɣ-as rgem-iyi s teqbaylit, yenna-d ur ẓriɣ ara. Nniɣ-as ihi dayen, dayen. D acu ɣ-d-wwin taɛrabt? D acu ɣ-d-wwin yinselmen? Ḥaca ayen n diri. Ils sont en train de nous bousiller. La Kabylie, ay atmaten, la Kabylie d la Suisse. Ad twalim, teẓram belli la Kabylie ur bɣin ara ad teqɛed. Iǧadarmiyen, ipulisen, les palais de justice, leḥbus, les commissariats, ddin Rebbi Muḥemmed. C'est un peu trop, c'est un peu trop, on en a marre. Nekkni ay atmaten d tamurt-nneɣ, mačči d nekkni d listiɛmar bac ad ɣ-ɛassen. D nutni d listiɛmar, ax nekkni ad ten-iɛassen. Ilaq kul ma ad kecmen ar taddart, nekkni ara ten-isɛeddin di tɛeṣṣart, ad sen-nexdem l'enquête, ad ansi d-tekkiḍ, d acu teḥwaǧeḍ. Mačči d nutni ara d-ittruḥun ar taddart, ad xedmen l'enquête i nekkni. Mi tebram i yimeẓẓuɣen-nwen, nebra i yimeẓẓuɣen-nneɣ, ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, mačči Ḥmed Aberkan waḥed-s ara d-yerr d taqbaylit. Je représente personne, je parle ce que j'ai vécu, je parle awal nniɣ-as-t-id zgelli. Nniɣ-as asmi yettlusu les sandales kawaču, yemmut di teḍsa d Ɛmara. Aḥeqq Rebbi ay atmaten, les sandales kawaču-agi d taddart n ṭras i yeqciren. Ar d-kkreɣ ṣṣbeḥ, ruḥeɣ ar lakul, ma ẓran belli ḥafi iruḥ. Les traces-nni i yellan. Kkreɣ ṣṣbeḥ, kkreɣ ṣṣbeḥ, ruḥ ad lseɣ les sandales, walaɣ lsiɣ-tent, ǧeɛleɣ akken i ṭṭseɣ yis-sent. Netta d les traces-nni, les sandales kawaču. Ruḥeɣ ar lakul, nehar d-kkreɣ ɣer uṭablu, ma faqen belli ur lsiɣ ara isebbaḍen. Armi d netta yeẓra, mi d-uɣaleɣ ar lakul, netta i d-akk yeẓra deg ubrid, faqeɣ belli ur lsiɣ ara isebbaḍen. Alors, ah oui, mais c'est vrai, on a passé comme on a vécu la misère. Mazal-aɣ akkenni, jusqu'à présent. Mazal-aɣ akkenni. Donc ça n'a rien, je parle des années 70, 68, ahat, 65, neɣ acu, un peu, un peu, un peu ar deffir. Akkenni, mazal-aɣ akkenni jusqu'à présent. Wellah, llan msakit ay atmaten, ma sɛan s wacu ara ruḥen ar lakul, ma sɛan isebbaḍen s wacu ara ruḥen ar lakul. Ayɣer? Pourquoi on n'avance pas? Ayɣer Fransa, axir d nekkni i tt-id-issufɣen? 62, d nekkni i tt-id-issufɣen, Leqbayel. Acu-tt Fransa? Quatrième puissance mondiale. Anwa i tt-id-issufɣen? Leqbayel. Donc Leqbayel-agi ara yilin quatrième puissance. Ah, Iṛumyen ad uɣalen cinquième, puisque nessufeɣ-iten-id. Ah, nessufeɣ-d Ṛebbi-nsen. À la fin, Aɛraben i yuɣalen quatrième puissance, à la place Iṛumyen i d-nessufeɣ, nekkni nuɣal la puissance taneggarut, ad ɣ-ttawin iɛerbuben deg umeẓẓuɣ s lislam, ad ɣ-ttkellixen s lislam. Wa qala Rasul, qala Muḥemmed, awi-d, awi-d 20000, awi-d. Ax a ccix, ax. Ya Rebbi ad trebḥeḍ, a ddin Rebbi, ur rebḥeɣ ara, d kečč ara irebḥen. Amek ara rebḥeɣ akka? C'est-à-dire, même Ǧeḥḥa, ay atmaten, Ǧeḥḥa yiwet tikkelt, ad twalim kan, Ǧeḥḥa d aɛrab, ula netta iɣleb aɛraben-agi kulla. Asmi xedmen timecreḍt, nnan-as a Ǧeḥḥa, ad teskiḍ, ad teskiḍ akken nexdem taxxamt. Nnan-as xaṭi, wacu i nexdem taxxamt? Nnan-as aql-iken Allah ibarek 200 neɣ 300 yid-wen, ayɣer akka ad d-rnuɣ nekkini, ad awiɣ taxxamt, ur ttawiɣ ara. Ẓriɣ ma ad qqimeɣ dihinna, kul win ara d-iɛeddin ad d-iḍegger amerṣu n weksum. Nnan-as ih. Ah, très bien, acu d amerṣu n weksum, uqbayli, s'en fiche. Ah, nnan-as axir, ihi, akka i as-nḍegger axir amerṣu, amerṣu n weksum. Wala ad yawi taxxamt yid-neɣ wagi. Nnan-as d'accord. Asmi tixxamin, qqaren-as tixxamin, c'est-à-dire, ma xedmen akken aksum i tmecreḍt, xedmen tixxamin. A sidi, umbeɛd, wwin akk, a sidi, wwin akk tixxamin, win iɛeddan kan, as-iḍegger amerṣu n weksum i Ǧeḥḥa. Ala remarque i yesmed. Nutni ruḥen akk s 4 kilu n weksum, a Ǧeḥḥa iruḥ s axxam, waḥed aɛejmi, aɛejmi i yewwi s axxam. Ad aɣen-ttaken i ken-ttkellixen, u mazal i ken-ttkellixen. Wamma xaṭi, akini ǧeḥḥa, nnas xaṭi, bla Rebbi ma qebleɣ, ad tawiḍ ayen newwi. Amek akka i kul win ad d-iruḥen as-nxaṭer, ma llan 200 personnes, 200 keftat n weksum. Alors keččini ur k-id-ṣaḥen ara 200 keftat n weksum. Ɛemmi kan d aɛejmi, aɛejmi yewwi waḥed. Xas d imecṭuḥen, iftan imecṭuḥen as-ttakeḍ, ad k-iɣleb. Tiḥerci, d tagi umi qqaren tiḥerci n weɣyul deg utemmu, asmi tquqren lɛesker s rrṣaṣ. Yerwel, ixdem aqerruy-is ar daxel utemmu, aɛrur-is yeǧǧa-t. Ini-as meqqar ad ffreɣ dagi, mačči ur yettwali ara lɛesker. Yeffer aqerruy-is, daɣen d taqbaylit akkagi. Ad yeffer aqerruy-is, aɛrur-is ar deffir. Walan-k-id, dayen, ffer leɛqel. Tu es un Kabyle, xdem akka i k-yeɛǧeb. Ruḥ anda k-yeɛǧeb, ruḥ ar Wehran kečč d aqbayli. Ruḥ ẓẓal kečč d aqbayli. Ruḥ ma hwa-yak, uɣal, xdem akken i k-yeɛǧeb, sqizzeb i Butefliqa, sqizzeb i Tebboune, ili-k d aqbayli, tu es un Kabyle. C'est bon. Ur ttwali ara d aɣyul-nni yeffren, asmi tquqren Iṛumyen, tuffra n weɣyul deg utemmu. Aɛrur-ik iban-d d aqbayli, c'est bon. Xdem akka i k-yeɛǧeb. C'est bon, dayen. D aqbayli. Allah, ma ẓriɣ ara. Wallah, lukan ad theddreḍ, mačči s taɛrabt akk ad theddreḍ. Nessen-it nhedder, mačči d taɛrabt i heddren. Tɛedda akkin i taɛrabt. Ɣran Leqran, ɣran, mi tewweḍ tin akkenni n uqbayli d aqbayli. Ur tettawiḍ la le poste de travail, la le poste de responsabilité, ur tettuɣaleḍ d ministre, ur tettuɣaleḍ d Rebbi, tu vas rester d aqbayli. Exactement. Voilà. Kemmel a Ɛmar, semmeḥ-iyi leɛnaya-k, wwiɣ-ak trop. Nḥemmel ad k-nḥess, c'est normal. Tura, ma tettwalim, ma tarumarkim, a Leqbayel, ma tarumarkim, ruḥet ar lǧiha n lɣerb, Wehran, Mestɣanim, et cetera, ad ten-tafem d l'accent marrokit i sɛan. Ce n'est même pas l'accent n Lezzayer. Bac ad k-d-hedren lwaṭaniya, ad k-d-hedren l'islam, ur sɛin ara même pas l'accent réel n tmurt n Lezzayer. D l'accent iwehrayen. Ad truḥeḍ ar Ɛennaba. Ayak Ɛennaba d tamaziɣt, Saint-Augustin et tout ça, di Tagest din i d-tul, Suq Hras. Ad ten-tafeḍ d l'accent n Tunes i sɛan. Lqalay. C'est des Tunisiens, là, c'est des Tunisiens. Netta, sɛan netta-agi, netta, netta, netta. D l'accent n Tunes i sɛan, lɣerb d l'accent n Wehran i sɛan. Wid d-yeqqimen, qqimen d Imaziɣen, qqimen d Leqbayel. Dagi ara tɛeqleḍ inaṣliyen, dagi ara tɛeqleḍ wigad, les gens n tmurt n ṣṣeḥ. Nitni aɛrab, surtout aɛrab ineslem. Ḥemmleɣ ad tedduɣ awal-agi. Ur tezmireḍ ara ad ten-tebḍuḍ. Aɛrab ineslem, am ujeḥniḍ uyaziḍ. Abeḥri d-yewten ad t-yawi. Sani d-yewt waḍu ad t-yawi. Aɛrab ineslem d ajeḥniḍ uyaziḍ. Sani d-yewt waḍu ad t-yawi. Encore aqbayli pire. Pire. Iqbayliyen yettabaɛen, teẓram amek, teẓram d acu d tineslemt-agi? Tineslemt d l'hameçon yesɛan rebɛa tkucbar, mačči yiwen. D l'hameçon-nni yesɛan rebɛa tkucbar. Acu ara wen-xedmen? Walit kan, walit kan di les réseaux sociaux, toujours ad tuɣaleɣ-d ar wawal-agi. Amek ttzuxxun les pays du Golfe. Amek ttzuxxun Yeɛraben n ṣṣeḥ? أكبر دولة عربية الجزائر, i s-qqaren. Amek ur k-id-yessettu ara wul-ik? Ddula neɣ tamurt tameqqrant di lɛalam lɛarabi, s-qqaren di tmurt taɛrabt d Lezzayer. Wala amek ttzuxxun? Twalam la promotion-nsen? Imi s-qqaren tamurt tameqqrant d l'Arabie Saoudite neɣ d Lyaman neɣ d Lezzayer. Dagi fehmeɣ, dagi ad tfehmeḍ bɣan rran-aɣ d aɛraben s wacu? S tneslemt. S tneslemt. Eh ben, akken i d-nniɣ, win ur yeɛǧib ara lḥal, toujours ttilint les rectifications. Tzemreḍ ad d-tuɣaleḍ a bnadem, mais bdu, qqaren-ak win yebɣan ad, amek akken ad iḍum lǧameɛ, amek i s-qqaren, yezwir seg uxxam-is. Ouais. Ba, uqbel ad nebdu ad naweḍ ɣer tuddar-nneɣ, neɣ tmura-nniḍen, ad nezwir seg uxxam-nneɣ, si tuddar-nneɣ, nekkni. Parce que nekkini mi d-yewweḍ Remḍan, mi yekfa Remḍan, la tamẓiṭ, iruḥ ad s-awiɣ amuddis i ccix lǧameɛ. Alors nekkini arraw ur t-ṛwin ara, neɣ arraw n mmi-s n lǧar-nni ujdid deffir tewwurt-iw, ur yesɛi ara même pas d acu ara yečč. Akka d-nniɣ am teqsiṭ-nni n Ǧeḥḥa. Imagine acḥal n lɣaci n tuddart ttawin-as tis 10 deg yimur-nsen. Ur d-yettaɣ ara awren waḥed 5 ans. Ur d-yettaɣ ara iseqqan waḥed 5 ans. Ur d-yettaɣ ara sskeṛ wala waḥed 5 ans. Ur heddreɣ ara ɣef yidrimen. Tis 10-nni yerna obligé-nken ad tt-tefkem. Obligé-nken ad tt-tefkem. D acu xeddmen medden di le dixième mois, wigad yessnen? Ama tellam, ama ahat tellam, dagi lfuqaha neɣ d acu kan. Ay inselmen i yesseɣrayen di leǧwameɛ. Le dixième, la dîme-nni i wen-ttaken medden, medden sɛan lḥeqq ad wen-d-ḍelben le bilan n yedrimen-nni i wen-ttaken. D acu txedmem s yes-sen pendant? Keččini a ccix lǧameɛ, le salaire-inek tesɛiḍ. Arraw-ik les allocations-nsen sɛan-ten. Ur tettxelliṣeḍ ni le loyer akken i t-id-nniɣ, wala l'électricité, wala aman. D acu txedmeḍ s yidrimen-nni tis 10 i k-in-ttaken medden? Ur heddreɣ ara ɣef l'offrande. L'offrande s trumit, lmeɛna-s d ṣṣadaqa, neɣ di bnadem. Mačči d leɛcur-nni ara k-in-yekkes. D acu txedmem i yidrimen-nni? Yella wasmi d-tegrem afus tebnam lakul s yes-sen? Yella wasmi d-tegrem afus tebnam, xerṣum tesqeɛdem abrid anda llan 13 ixeǧǧaḍen deg iberdan? Yella wasmi d-tegrem afus, tefkam-d, teskecmem-d xerṣum ciṭuḥ uṣurdi, un dispensaire deg walbeɛḍ tura, ad tmettat tlawin s tdusa. Récemment, j'ai appris, temmut tmeṭṭut n uḥbib-iw, ur d-tewwiḍ ara même pas à l'hôpital, sakken s tadist i temmut. Lukan yella un hôpital di taddart-nni, neɣ ur tettmettat ara tmeṭṭut n wergaz, ur yettmettat ara llufan-ines. Aha, ha, ṭrani, yella wasmi d-tegrem afus, tefkam-d idrimen ad bnun medden un hôpital, neɣ un dispensaire yezmer ad d-yawi tilawin i d-irebbun. Netta yezga yecɛel lgaz de ville deg uxxam-is. Xas ur yecɛil ara lgaz de ville deg uxxam-is, ttawin-as-d tiqraɛtin. Il est pris en charge. Kunwi umi ur tedhim ara, ur tmecčawem ara, ur terǧam ara i usemmiḍ, i usemmiḍ, i ugeffur, i udfel, i tessergigim, ad tergigim iḍarren-nwen, ur tsettem ara, mačči ur tesseḥmayem ara, ur tsettem ara. Ccix lǧameɛ yeḥma ukirriw-is deg uxxam, ḥman warraw-is, teḥma tmeṭṭut-is. Azekka. Yerna, il faut rien, il fait rien du tout. Ni physiquement, oh, il dépense pas d'énergie. Deg mi ara d-yekker, ad yettleɛliɛ, d acu i ixeddem? D acu i ixeddem? Rien du tout. Ula d 4 n ṣṣbeḥ-nni tẓallit, mačči d netta i yetteddnen. D abɛaḍ di taddart ara d-awin bénévole, ad yettɛeggiḍ deg umikru. Netta ur jamais. Netta ad iruḥ kan ad ibedd, Allahu Akbar, ṭaf, ad yuɣal ad iṭṭes. Ad isxerxur, mi d lweḥda ad iruḥ ad d-ikker, ad iruḥ, Allahu Akbar. Mačči d lxedma tagi, a winna. I kečč acu txeddmeḍ ay aqbayli? Ad d-tekkreḍ ɣef 4 n ṣṣbeḥ, ah? Déjà terreẓḍ akk, lmakla ulac. Deg yiḍ-nni, ahat ur tesɛim ara acu ara teččem iɣeblan, ssiɛqa. Dderya, ilaq ad txedmeḍ, ad truḥeḍ, ad tewwteḍ aqabac, neɣ ma d amaṣṣut ad tewwteḍ aṭaluc i yiṭij, ma d amanubr ad tekkaḍ lmesḥa. Akk-nni mi d-tewwḍeḍ, awi-yas i ccix ad yečč, neɣ ɛeddi n Ṛebbi, bla Ṛebbi ma yečč. Dagi, ay atmaten, i wen-sḥawen-mleɣ, dagi l'église, d nettat i irefden les pauvres. Les secours catholiques-nni, nuni i irefden les pauvres. Les Restos du Cœur, nuni i irefden les pauvres, imeɣban. C'est des bénévoles, akka d inselmen, ama d c'est des chrétiens, ḥemmlen ad xedmen lxir. Ula d imcac, iqjan, ttjemɛen-asen-d lmakla. Ttruḥun ar les restaurants, ttruḥun ar winna, ttruḥun ttjemɛen-asen-d lmakla, ttawin-asen. Wellah, ara wen-d-iniɣ, ar tella tmeṭṭut dagi, anda akka zedɣeɣ, la ville-agi, mi d-teffeɣ i lxedma meskint, ad tesseww les sans-papiers-nni, les sans-papiers-nni yeggan akk i berra, ad tesseww meskint imermiḍen n ccerba, ad truḥ ad sen-tawi, mi kfa, ad truḥ, azekka-nni diɣ ad truḥ ar lxedma. Twaliḍ, yeɛni, ussan-agi tt-id-filmin, kil wellah ma faqeɣ. Ttwaliɣ s tkeṛṛust akkagi tleḥḥu, mi ǧeɛleɣ, netta d anadi tettnadi, kra n win tufa yeṭṭes i berra, ad s-tawi rrezq-is. Dɣa am akken txeddem, am akken d arraw-is umi txeddem. Anwa ad tt-ixedmen akka, ad tt-xedmen wigi? Ur tt-xeddmen ara. Ɛerḍen ad tt-xedmen, ɛerḍen ad tt-xedmen deg walbeɛḍ tmura, walit di YouTube d'ailleurs. Ad ttferriqen lmakla i d-qqareɣ ad iferragen, ẓer amek i sen-qqaren, i les migrants, imsatik i d-yettdipasin akk si l'Afrique n wadda. Servin-asen la soupe, waqila di la Libye neɣ anda akken, vérifiez bien sur YouTube. Ad servin lmakla, twalaḍ les pays africains, llan aṭas les chrétiens dinna, catholiques, la protestants, neɣ je ne sais pas d acu-ten. Ad servin lmakla i les migrants, imsatik i d-yettɛeddin la frontière, yeḥbes yiwen, ẓriɣ même dagi nekkni ɣer-neɣ. Yesteqsa-t, yenna-yas illa, à chaque fois yesservi la soupe-nni neɣ d acu akken i sen-yesservay, yeqqar-as: "Willa anta muslim, est-ce que tu es musulman? Are you Muslim?" S taɛrabt, s trumit, s l'anglais. Winna yenna-yas-d: "Non, nekk mačči d ineslem", yenna-yas: "Ruḥ à gauche." Yugi ad s-yesservi, texdem le buzz la vidéo-agi. Yugi ad s-yesservi lmakla i lmigran-nni meskin, axaṭer mačči d ineslem. Voilà tura. Wagi ak-yeqqar, c'est quoi la solution? La solution, c'est ilaq ur tettamnem ara s lǧennet. Lǧennet attan di ddunit. Ur tettamnem ara s ǧahennama. Ǧahennama attan di ddunit. Lǧennet-agi s wacu i wen-d-qqaren, ad tafem dihin, ad tɛicem s nutni, s yis-k keččini. Nutni ils sont au paradis, akka tura ils sont au paradis. Ad sen-ttxelliṣeḍ lmakla, ad sen-ttakeḍ iṣurdiyen, ahan ittkessir ɣef yiman-is, ur ixeddem ara, ula yeffer, ya, ulac d acu ixeddem, ulac d acu ixeddem, ulac. Imagine-toi, il fait rien du tout, eh ben voilà, nekkini ar ɣur-i, kečč i yellan di ǧahennama, netta di lǧennet. D tagi kan, ulac tinna, atan iruḥ uqcic-agi, ad d-yuɣal. Bon, ilaq ad yi-d-txedmeḍ un message, hein. Xdem-iyi-d un message bac, uɣal xdem-iyi-d un petit message, bon, wagi, Ǧilali Ben Ɛemran, a gma, nekkini d aya, 2014 ki tt-ssneɣ, ur tt-ssineɣ ara uqbel. Tura kečč ma telliḍ dagi aṭas aya, a gma hedreɣ-id fell-as. Nekkini d aya i tt-ssneɣ, 2014 i d-ruḥeɣ. Armi teṭṭerwiɣ di tmurt i d-ruḥeɣ ar dagi. Voilà, donc, rǧu kan ahat ad d-yuɣal gma-tneɣ. Voilà, ata dagi, iruḥ-as lxiḍ, neɣ yeɣli-as-d uportable ɣef ṭṭabla. Ah, suref-iyi, ruḥeɣ. Ruḥeɣ. Ɣban fell-i les commentaires-nni bac ad waliɣ ɣef lɛebd-nni k-yennan acu la solution. La solution. Ad k-iqqar c'est les chassés de la Kabylie. D ṣṣeḥ, ilaq ad nxaqer lǧameɛ-nneɣ, taddart-nneɣ. Amek akka? Aɛudiw n baba, nekk ad rnuɣ rrekba n deffir. Ad rekbeɣ a gma aɛudiw n baba, ad rekbeɣ nekkini. Mačči d netta ara irekben aɛudiw n baba. Ad nekk ad t-irekben. Akka a gma leɛmer neɣ ala? Tidet d wagi umi qqaren leǧnan n baba f tewwurt, nekk ad tt-seqqiɣ s waman. Tamurt tella, les moyens llan, nekkni ad nettabaɛ deffir, ad neslufuy ccix lǧameɛ. Mačči kan ccix lǧameɛ, ad nehder ɣef ccix lǧameɛ, parce que d netta i d le leader di tmurt, di taddart-nni. D win i d imceggeɛ. D win i d imceggeɛ, zeɛma akken ad t-yefru, netta akken ad iɛerreb ddunit. Déjà, ma nettqellib une solution, ma yella tesɛam, nesɛa, mačči tesɛam, ma yella nesɛa yakk yiwen wawal, teẓram d acu ttagaden yinselmen? Ttagaden une seule voix, la voix-nni d-yettenkaren contre-nsen. Mačči contre ddin-nsen, neɣ contre ayen swayes ttamnen, neɣ la voix-nni d-yettenkaren contre nitni. Parce que nitni acu xedmen, ssexdamen ddin-nni i wakken ad ssegrurjen les populations, mačči kan ala Leqbayel. Atan akken i t-id-nenna deg wawal-ik, ad ṭṭerḍqeɣ ami d awal-nni, yeqqim-d 1 gramme l'espoir i tmurt n Leqbayel. Ẓran belli s-yes le football, c'est mondial, wten ar mellal, ɛerḍen ad ɣ-in-awin anwa? Ccix lǧameɛ. Fehmem tura? Yeqqim-d un petit espoir i tmurt n Leqbayel, s-yes, la JSK, je pense, d nettat i d la voix tmurt n Leqbayel Imaziɣen. La voix mondiale, ad taweḍ sani s-yehwa. Skecmen, wwin ccix, ayen ur newwin ara un ministre, yesɛa idrimen. Ayen ur newwin ara une personne vraiment i yellan spécialiste, spécialisé daxel le football. Wwin ccix lǧameɛ. Akken ad yemmitrizi, ad tuɣal la JSK ad telɛeb s iqendyar. Ad tuɣal la JSK ad telɛeb s iqendyar. Justement, amek ara wen-xedmen, amek ara xedmen, mi kecmen ar la JSK filtrin-tt, ad kksen les images, soit d leḥram ɣur-sen les images, ur tessekcam ara les images Meɛtub Lwennas, ad tekksem ismawen-nni d-theggam i lestad, au lieu ad s-nsemmi Meɛtub Lwennas, neɣ ad s-nsemmi s yisem n wayeḍ nniḍen yuklalen, ala, ad s-terrem Ɛuqba daɣen, neɣ ad s-terrem Muḥenṭeẓ, neɣ ad s-terrem je ne sais pas anwa. Atan ɣef wacu bɣan ad kecmen. Umbeɛd ad tuɣal les écritures-nni, kfa, ur tettuɣal ara la JSK, ur tettuɣal ara ad taru s teqbaylit, s tmaziɣt. Tifinaɣ-nni ad kksen, ad uɣalen ad tt-ttarun s taɛrabt. L J, L C, L kaf. Ad uɣalen maḍi ad afen ur sɛin ara kra phonétiquement kra les lettres am nekkni, ad d-snulfun les lettres nniḍen. Wala wellah, d lɛib fell-awen a Leqbayel. La rue anda tettɛam ṛṛadyu. Ṛṛadyu JSK, isem-is la rue Houari Boumediene. Ad d lɛib ameqqran fell-awen. Acu n Houari Boumediene-agi? Il a fait quoi i la Kabylie bac ad s-nefk une rue i Houari Boumediene i tmurt taqbaylit? Ayɣer akka ad nerẓ imeẓẓuɣen-nneɣ, ad nefk une rue i Houari Boumediene di tmurt taqbaylit? D lɛib fell-aneɣ. Yerna din i d-tella ṛṛadyu n JSK. Mais c'est incroyable. Ur nesɛi ara akk nekkni imjuhad, nesɛa axabit am winna, ad s-nefk la rue di tmurt taqbaylit. C'est malheureux, c'est malheureux, hein. Ad wen-d-iniɣ la vérité. Hwari Bumedyen yif Colonel Ɛmiruc, neɣ yif Ɛebbas, neɣ Ferḥat Ɛebbas, yif-iten akk. Ruḥ tura, la wilaya n Tizi Wezzu, tamurt taqbaylit, fkan-as i la rue Hwari Bumedyen. D acu d Hwari Bumedyen? Illa was yiwen ixdem ayen yelhan ay Iqbayliyen? Aha, iḍerrek-iken akk. L'arabisation, l'islam, leǧwameɛ, itiri, yenɣa lɣaci, ulac aqbayli ur nemmut ara. Jusqu'à présent, après Bumedyen, acḥal n Leqbayel yemmuten? Illa was teslam, abɛaḍ deg-sen iɛedda en justice neɣ ṭṭfen-d abɛaḍ, ar tura. Ku twalim acḥal yemmuten deg Iqbayliyen? Ulac ar tura ur d-nufi ara win i ten-yenɣan, ar tura. Mais c'est grave. Ayɣer? Parce que nekkni d iqjan. Sɛan lḥeqq, nekkni d iqjan. D iqjan. D iqjan. Wwet-it, siwel-as bya-is ad d-yazzel. Akkenni. Ruḥ awi-d aqjun-ik iɛǧeb. Wwet-it, wwet-it s yeẓra, siwel-as bya-is ad d-yazzel. Akkenni nekkni. Aɣ-nɣen, aɣ-xedmen, après, bya-is, bya-is ad taweḍ Ḥmed Aberkan, ḥaw, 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 ḥaw. Ah, ya ddin Ṛebbi, bezzaf, bezzaf ay Iqbayliyen. Aɛerbub, aɛerbub afuḥan, aɛerbub bu yilefḍan, aɛerbub bu yebcan ileɣman, ad ken-yesselḥu akk akkagi, s tneslemt ur nemɛin ara, d acu s tektabt-agi? Mlet-iyi-d tura, depuis 62, parce que wagi d le sujet. Le bilan. D acu wen-d-xedmen? Nekkini ad xeẓreɣ depuis 62, Fransa akken tuɣal. Fransa, il était en guerre. Depuis 62, akken tuɣal Fransa. Ayen ur tettamneḍ ara. Acu les tournées, acu les usines, Doliprane-agi tettwalim akkagi, ay Iqbayliyen, Doliprane-agi, ad tama sɛiɣ dagi tabwaṭ. Hata, Doliprane-agi, wagi teqqarem Doliprane, atan l'usine à côté de moi, d'ailleurs, din i testaxer di lxedma, ɣef laǧal, yewwi-yi nneḥ, qqareɣ-as, Sanofi s-qqaren, qqareɣ-as, ddin Ṛebbi, d axxam iḥelyiwen, s iḥelyiwen, d l'usine, ulac anda ur tewwiḍ ara Doliprane-agi, tewweḍ akk ar temɣarin, ar yemma-twen, ar temɣarin, ar setti-nwen, ar jeddi-nwen, ulac anda ur tewwiḍ ara. Tagi, fehmeḍ? Depuis 62 kan, akken i tefra lgirra nekkni, i tefra nutni. Normalement, nekkni, zeɛma, c'est un pays, netbeɛ tura l'Algérie. Nesɛa lpitrul, nesɛa ddheb, nesɛa Ɛin Meggel, ad tjebbed ddheb annect-ila, tesɛa Fransa d acu tesɛa? Ulac, tesɛa le savoir din, tesɛa aqerruy-nsen, Doliprane-agi iserbeḥ-iten. Iserbeḥ toutes des familles, teẓra acḥal ixeddmen i l'usine-nni? Ɛeddan 3000 familles, 3000 personnes i ixeddmen i l'usine Doliprane. Ulac ad d-yettruḥ ara, partout, partout. Sexdamen les agents de sécurité, les balayeurs, les ixeddamen, les laborantins, les scientifiques, saɛa, ulac ad d-xeddmen ara. Yiwet n l'usine. Fehmeḍ, yiwet n l'usine. Ay kunwi, d acu txedmem akkagi? Depuis 62, ha tessufɣem Iṛumyen. Vous êtes une puissance, vous avez un savoir. Tifem Iṛumyen, tɣelbem-ten, terram-ten d rrxas. Ha, tsetḥin Iṛumyen, ma sin les Kabyles, la tsetḥin. Les Kabyles, ah oui, les Kabyles, fkan-aɣ tiɣrit. Puisque ayɣer i wen-fkan tiɣrit? Parce que ḥercen. I tḥerci-nni d acu-tt? Ha? Tiḥerci n uɛeggun. Ikellex-it uɛerbub, i d-iruḥen s ucamu, ikellex-it s ibeccan n welɣem, alors que win i iruḥen s ccer, s les avions, s ssiɛqa, les bananes, ad ken-id-ikkat s rrṣaṣ, tzemrem-as, aɛerbub i iruḥen s les chameaux, ken-yettkellix s wacu? S tektabt ur nemɛin ara. Ur temɛin ara, même pas. Ah, ula d ismawen-nneɣ, ad d-iniɣ Ṛebbi. Nekk Aḥmadu-agi xaṭi, mačči aɛrab, ah. Ufiɣ-d, ah, c'est juif, ah. Je suis fier, je le garde. Aḥmadu-agi c'est juif, c'est bon. Nudaɣ, nudaɣ, ufiɣ belli c'est juif, ad t-ǧǧeɣ. Mais aṭas n yismawen n waɛraben, d'ailleurs, ttaɣ la mairie d la liste. Semmiɣ i mmi Juba, ah, jamais. Ah, interdit. Semmiɣ i mmi Takfarin, ah, drewceḍ neɣ? D aqbayli ara k-d-inin akka, d aqbayli ara k-d-inin xaṭi. Awa, d leḥram, semmi-as kan Muslim, Islam, Ɛebdu Nafeɛ, llan Bnu Nafeɛ, llan Nafeɛ, llan Nafeɛ, acḥal umi semman Nafeɛ? Ttkellixen-ten msakit. Ah, i tura han teɣram akk. Txuṣṣ-iken tura lefhama, txuṣṣ-iken leqraya. D acu ken-ixuṣṣen tura? L'internet yella, l'histoire. Allez-y, attaquez l'histoire. Attaquez l'histoire. Neṭqet-d, ini-as a weddi, l'histoire mačči d tagi. Nekkni, on n'a rien à voir avec Muḥemmed-agi. Muḥemmed-agi mačči nneɣ. Muḥemmed-agi yettnaɣ à 4000 kilomètres fell-aneɣ, nekkni on n'a rien à voir avec lui. Muḥemmed-agi yenzel-d fell-as Leqran deg winat. Iɛerbuben-agi ruḥen zenzen tilawin-nneɣ. Wwin-t, ruḥen-d ar dagi, wwin tilawin, zenzen-tent. Iɛerbuben-agi nehni i yezlan Dihya. Tettum akk, dayen tettum. Iɛerbuben-agi nutni i ixedmen aya, i yezzenzen wihin, i ixedmen akka, i ixedmen akka. Iɛerbuben-agi depuis 62, lpitrul kfan-t, rran-aɣ d la poubelle, ulac d acu ɣ-d-fkan. Arraw-nneɣ atna ara regglen, atna yečča-ten lebḥer. Win yeddan iɣiwel rwel. Ah oui, aytmaten, c'est bon. Alors, nna diɣen takit, d acu tagi, d acu akka, ad ruḥeɣ tura nekkini, tameṭṭut-iw, mmi amecṭuḥ, ad iruḥ uǧadarmi s leklac, rrakwaɣ-k. Mmi-nni, il est traumatisé. Kini, on est où? D tamurt-nneɣ neɣ d acu-t? Anda kan nella? Uxxam ad s-hedreɣ s teqbaylit, i berra aǧadarmi ad d-ihder s taɛrabt. A winnat, wagi d tamurt taqbaylit. Txerṣ akk i Temrikt-agi. A kunwi ay ipulisen, iḥerq ddin n Ṛebbi-nwen, les Kabyles policiers. Ayen i tettaǧǧam akka ccɣel-agi? Ur tesɛam leslaḥ ula kunwi tirit fell-asen. Anɣet Ṛebbi-nsen, ad 10, 15 n kumisarya, aɛrab yellan, sefsed sakin ad iruḥ. Kunwi, kunwi asen i d-ittawin ar tudrin, kunwi asen yettmalen ayen. Kunwi diɣ les indicateurs, i wass ad d-nezzi ɣur-wen. La liste-nwen tella. Ad ken-ncemmet acemmat n afuḥan. Ad ken-ncemmet acemmat n afuḥan. Ad teẓrem d acu umi qqaren medden taqbaylit. Tura nettraǧu kan le premier virage lɛali, ad ken-id-nawi akk i berra. Ma ɣ-ttawim iǧadarmiyen s axxam, ur tettsetḥim, ur tettneḥcamem. S les chars encore, ad ttwalin warraw-ik, keččini a l'indicateur afuḥan. Tesɛiḍ arraw-ik, tesɛiḍ yessi-k. Ad twaliḍ ccar i taddart, ccar, ccar sexdamen-t i lgirra, i la frontière, i uɛdaw. Ur sexdamen ara medden ccar i tudrin. Safi d acu-yaɣ nekkni nutni d aɛdawen, puisque ttawin-d ccar. S les clashs, rebɛa, xemsa di yinat. Umbeɛd si ar da twaliḍ ikumyal aɛesker ttɛeddayen. Acu tessiɛqa-yagi? Acu-t wagi? Anda akka? Bezzaf. Acu ixedmen akk akka? D l'islam et l'histoire qu'on vous connaissez pas. Ils vous ont jamais enseigné l'histoire. Ad taɣeḍ ar tektabt, ar tektabt n l'école primaire, Masinisa neɣ Jugurtha, ad tafeḍ yiwet tewriqt. Ma d l'histoire arabe, neɣ n Muḥemmed-nsen, neɣ n Bnu Nafaɛ, taktabt kamel thedder ɣef l'histoire. Ma d-ḥekkun, ma tseqsiḍ abɛaḍ n ccix, histoire géo, wigi yesɣaren akka l'histoire, ma d-iḥekku ɣef Aɛraben, aẓar 200 pages ur tettfak ara. Nekkni s Iqbayliyen i ixedmen axeṣṣar. I Cacnaq acuɣer? Cacnaq acu? C'est un grand berbère. C'est un grand berbère d aqbayli, xas iruḥ ar Maṣer, umbeɛd iruḥ ar Maṣer, acuɣer? Steɛṛfen yes d Ferɛun. C'est un honneur. Il a défendu Ferɛun, il a défendu les pharaons, et après, les pharaons, d acu-ten? C'était pas la première civilisation, le monde kamel. Anfa, on est fier de lui. Cacnaq di Tizi Uzzu, yerna ccah. Mazal ad d-nernu Axel, ad nebnu deg At Wagennun, ad yeṭṭef aqerru-nni n Ɛuqba, akkagi. Et umbeɛd, c'est une vérité. Voilà, il faut garder toute son histoire. Xaṭer ma yella tuliḍ ɣer lkar, recevoir acu ak-yini, kina anda ad truḥeḍ? Akka, ad s-tiniḍ, par exemple, ad rseɣ i Friḥa, neɣ i Lqahra, neɣ i Ṭamḍa, neɣ i Zɣara nekkini. Umbeɛd, neɣ ma yella yewweḍ-d uṛusiber ar ɣur-k, kečč trekbeḍ dayen, ad k-yini anda d-trekbeḍ. Ad s-tiniḍ, wellah ma ẓriɣ. Voilà ce qui se passe avec nous. Ar tura ur neẓri ara anda d-nerkeb. Ur neẓri ara anda d-nedda. Amek ara nxelleṣ? Ad nxelleṣ, amek ara nẓer anda ara ners, ma ur neẓri anda d-nekka, amek ara nxelleṣ rrekba-nni nerkeb akka? Dayen, neɛya avancer en arrière. Nekkni, on est une famille qui avance. On n'est pas une famille qui recule. C'est bon, dayen, neɛya deg reculer. Thedreḍ ɣef lmut, lmut, lmut. Mais je vais vivre d'abord, non? Ṛebbi yefka-yi-d ad ɛiceɣ, yefka-yi-d lmux, yefka-yi-d anat. Keččini, kma ara d-ilal uqcic, ad s-ḥfaḍen lmut. Ǧahennama, tacekkart uyefki ur tesɛiḍ ara deg uxxam i d-thedreḍ ɣef lmut. Lmizirya, ssiɛqa, k-qqareɣ, les claquettes ṭṭrasen deg iqejjaren-nneɣ, ad hedren ɣef lmut. Efk-iyi-d isebbaḍen-nni di ddunit tura, mbeɛd hḍer-iyi-d ɣef lǧennet, neɣ hḍer-iyi-d ɣef winna. Efk-iyi ad ččeɣ, ad ččeɣ tura. Laisse-moi vivre. Tuɣal la population kabyle ur ttarwen ara, ulac, ulac. Ulac, ulac, dayen. Ad exterminer, la démographie truḥ, dayen. Ur ttaggaden akk tilawin. Ruḥ ad tzewǧem. Kunemti diɣ ṭixremt akk ur xtiren ur nemɛin ara. Xir ad taɣeḍ aǧadarmi, neɣ xir ad taɣeḍ aqbayli. Taɣeḍ aǧadarmi yesɛa la paix, a sidi, maɛlic. Mi s-slan ad teǧǧeḍ. Mi s-tekreh lḥayat-im. Tuɣeḍ lḥiǧab, ad tuɣeḍ ddin n Ṛebbi, ma tuɣaleḍ d yir kemmini. Aɣ aqbayli, ur tgi Ṛebbi ma was daxel n Bejḍar, ad zedɣeɣ deg texxamt n Bejḍar. Ad ččeɣ ṛṛmel, ččayen, ur ẓriɣ ara d acu idɣaɣen akken yeqqar Ferḥat Mhenni. Ma teččeɣ idɣaɣen, Exactement. Mla gma Leɛmara, kupaɣ-ak awal. Wallah, ma ilaq. Walik ɛziz, walik ɛziz, ayagi teqqareḍ. D tidet akk wannect-agi. Fa lɣaci ma ad tsellem akkagi, ma nsell, yakk ma ntabaɛ les lives am wigi. Ma tṛumarkim, même di les commentaires, llan wigad i d-iddexxan iman-nsen, ḥemmlen ad k-inin, nekkni vive Muḥemmed, nekkni vive, maɛlic, vive ayen i k-yehwan a sidi. Mais ma tessneḍ, yella un bouton isem-is, ad tklikiḍ fell-as, soit bloqué, neɣ ad tzappiḍ complètement. Dagi ad tɛeqleḍ belli ma yella jeddi-k, neɣ jedd n jeddi-k, neɣ quelqu'un de ta famille yenɣa, ḥṣu-k-id a bnadem belli keččini d le descendant uqettal, d le descendant n le sauvage. À partir n wass-nni akken mi ara yiwen yenɣa tamgerḍt, qqareɣ ara intention, mačči yesɛa di lbal-is iruḥ ad yenɣ. Xaṭer inselmen nɣan lejdud-nneɣ, nɣan-ten avec une intention derrière. Ḥwaǧen idammen, ḥwaǧen iseflawen, ḥwaǧen ad violen tilawin-nneɣ, ḥwaǧen ad sxeṣren lɛerḍ-nneɣ, et cetera, et cetera. Ass-agi uqbel, ad s-teqqarem vive, vive tineslemt, neɣ vive wihin, neɣ vive tihin, ḥṣu belli uqbel akken ad d-tiniḍ vive-nni, déjà yuɣ lḥal kksen sser, kksen sser ɣef les grands-mères-inek ar deffir, neɣ les grands-mères-inu ar deffir. Nɣan jeddi-k neɣ nɣan jeddi, évidemment. D wamek ssawḍen ass-agi ar wannect-agi. Nitni, c'est des sauvages. Sɛan ifassen, les parents-nsen, les arrière, les grands-parents-nsen, sɛan idammen, leṭxan deg idammen ifassen-nsen. Safi, nitni d zerriɛa n les sauvages. Aqbayli, nitni yeqqar nekkni, wala amek ttṛaǧmen awal, amek ttṛaǧun awal. Aqbayli, mačči aqbayli. Amaziɣ neɣ l'homme berbère, traduit ar l'homme sauvage. D nitni i d les sauvages. Akka. Mais, d acu i zzwaf, zzwaf, ur ẓrin ara, ur ẓrin ara belli zzwaf-agi d nutni zzwaf, semman-aɣ zzwaf. Ur ẓrin ara même pas d acu-t. Les Zouaves-agi, tewwi-t-id tɛeggut-nni, qqareɣ ara, ḥuǧeɣ ara même pas d-iniɣ isem-is. Dagi, ɣur-neɣ ma tessineḍ yiwen, tu fais ton zouave, ça veut dire aql-ik ad tettarraḍ iman-ik d anṭer. Ça veut dire yeǧhed, yesɛa, et cetera, et cetera. Yesɛa awal, yesɛa, yettɛedday wawal-is. Axaṭer ayen i tettagad teɣyult-nni d-yennan les Zouaves, tettagad-aɣ parce que nesɛedday awal-nneɣ. Parce que neqqim-asen sufella, effectivement. Mais s wacu ttruḥun di leɣlaḍ n Leqbayel à chaque fois, yerna teẓram acu awen-d-iniɣ, cfut-as i wawal-agi. Ma nenger, d lesbab-nneɣ d Iqbayliyen inselmen. C'est tout. Ur d-heddreɣ ɣef wagad yettcekkimen ar ddula, ur d-heddreɣ ɣef wagad, ma nenger, nenger la faute d Iqbayliyen inselmen. Si ma txeddmem la promotion i tneslemt, si ma tettruḥu-yaɣ l'identité-nneɣ, yettruḥu wawal-nneɣ, tettruḥu ttrebga-nneɣ, tettruḥu lektibat-nneɣ, kullec yettruḥu. Nnefṣ si lehdur-nneɣ d taɛrabt. Lliɣ ad twaliɣ ar icelḥayen amek i sen-qqaren iḍelli. Lliɣ qqareɣ amek qqaren icelḥayen s tmaziɣt, les légumes, ça n'a rien à voir. Lbaṣal-agi d lebṣel s taɛrabt. Lbaṭaṭa-agi, bon, c'est international. Lleft-agi s taɛrabt. Mačči akk, ur nesɛi ara ismawen n Leqbayel nneɣ deg yiman-nneɣ. Ur nesɛi ara. C'est pour ça, ẓram les ethnologues, wigi d-iqqaren ɣef tutlayin, qqaren ɣef les générations, neɣ même ɣef les populations ara inegren. Mačči ma tessineḍ ashhadu an la ilaha illallah-nni ara teqqim ad tdum zerriɛa-k. À chaque fois ad tcehdeḍ, neɣ à chaque fois ad tefkeḍ la promotion i taɛrabt akked tneslemt, si ma tmeḥḥuḍ, ad tnekreḍ iman-ik. Yerna d tacmat, d tacmat ma yella tnekreḍ iman-ik, ad truḥeḍ ar les aéroports n ddunit merra, sɛan akk isem. Ad ddmeḍ les passeports n ddunit, n medden akk merra di ddunit, mi ara ɛeddin, sɛan akk isem, sɛan akk la base. Azzayri ad iruḥ ar ad ihegga passeport-ines s taɛrabt. Alors kečč d aqbayli, neɣ kemm d taqbaylit. Ad terseḍ passeport-ik neɣ passeport-iw, ad terseḍ s taɛrabt. Ini tura aqcic ilulen en 90, akka ad twaliɣ, umi nhedder tura, nhedder pour les jeunes, wid ilulen akk en 80, 81, 90, akk umi nhedder. Imagine-toi tura yiwen am akka k-yini, ashhadu an la ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah, neɣ sallallahu alayhi wa sallam. C'est-à-dire, lqern n nnefṣ ar deffir, ay d-icehhed tura weɣyul am wagi belli Ṛebbi iẓẓul ɣef Muḥemmed. Akka, sallallahu alayhi wa sallam. C'est-à-dire, Ṛebbi iẓẓul ɣef Muḥemmed u sellem. Salam ɛlikum, salam ɛlikum. D Ṛebbi i iẓẓulen. A ddin n Ṛebbi, a ddin n Ṛebbi, Muḥemmed, a wigi, Sekcem ciṭuḥ deg uqerray-nnem, dɣa tṣeḥḥik Ṛebbi ad iẓẓal ɣef Muḥemmed. Ma yella Ṛebbi, c'est une puissance, c'est une force. Muḥemmed-agi d acu? C'est un être humain. Mais ma yella ay d-tiniḍ Ṛebbi iẓẓul ɣef Muḥemmed, c'est grave. Ça fait Ṛebbi-agi, c'est un minable. Ur yeswa ara, ur yezmir ara, il peut rien faire. D'ailleurs, d nutni i yettḥuddun Ṛebbi. Ma ak-yini yiwen fi sabilillah, ad t-ineɣ fi sabilillah. Ttḥuddun Ṛebbi, uɣalen-as les agents de sécurité, uɣalen-as les chefs protocole, nutni d protocole n Ṛebbi, ma tregmeḍ-d Ṛebbi d nutni ara k-yenɣen. Netta yezmer ad yi-ineɣ, neɣ amek? Parce que Ṛebbi iẓẓul ɣef Muḥemmed. Ça fait Ṛebbi-agi ur yeswa ara, d arxis, d minable, ur yezmir ad ixdem rien du tout. D akka teẓreḍ belli c'est du xerṭi. Adieu. Ṛebbi-agi, le rabbin, Allah-agi-nwen, xaṭer d Allah-nwen wagi. D Allah, Ṛebbi, donc d God, c'est pas la même chose, hein. Akked Ṛebbi neɣ Illu neɣ nekkni mačči kif kif, mačči am Illu. Allah-agi-nwen, ulac d acu ixeddem, ur yezmir ad ixdem rien, ttren. Iṣubb-d, iẓẓul ɣef Muḥemmed, c'est pas possible. Ṣella Llahu ɛalayhi wa sellama. Yerḥem baba-k, ini-yi-d keččini, achadu. Ad d-tiniḍ yerna achadu. C'est-à-dire ad tcehdeḍ. C'est-à-dire ccahadat ẓẓur. Comme quoi tḥeḍreḍ, tḥeḍreḍ imi yeẓẓul Ṛebbi ɣef Muḥemmed. Fehmet ciṭuḥ, d tagi d taɛrabt, d tagi d tameslayt. D acu-tt tagi? Anwa tt-iqeblen? U kunwi d tizgaren kan. Chadu an la ilaha Muḥemmed Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. D aya, mi fehmi-t, fehmi-t, fehmi-t. Err-it daxel lmux-ik, err-it-id, kcem-it-id, sefhem-it. Sefhem-as i ccix-nni, amek akka-agi, amek Ṛebbi-agi i d-iṣubb, iẓẓul ɣef Muḥemmed, amek, amek? En plus, acuɣer kan d-icehden? Nekkini mačči ur luleɣ ara en 642, nekk luleɣ en 90. Nekk kan cehdeɣ belli Muḥemmed iẓẓul fell-as Ṛebbi. Bɣiḍ ad yi-tawiḍ ar ǧahennama, neɣ amek? Ar ǧahennama ad truḥeḍ, parce que aql-ak ccahadat ẓẓur. Exactement. Voilà. Kemmel a gma, a leɛmer. Zik-nni tarumarkim, mačči tarumarkim. Dda Ḥmed, zik-nni Imaziɣen ttnaɣen ɣef tmurt, mačči kan ɣef tmurt, quand je dis tamurt, ɣef le continent entier f ay ttnaɣen. D nekkni, d Imaziɣen i yesɛan le drapeau, isem-is Tafriqt i Ifriqiyen. Taferka i Ifriqiyen. Ur nesɛi ara le drapeau zik-nni, Tunes, Lmerruk, Lmeɣreb, et cetera, et cetera. Nesɛa yiwen le drapeau, swayes tettazzal, i tettazzal Tinhinan, swayes i yettazzal Masinisa, Yuga, Yuba, et cetera. Et Dihya ar deffir, yiwen le drapeau swayes ttazzalen, isem-is Tafriqt, Taferka i Ifriqiyen. Ass-agi, Iqbayliyen ad ttnaɣen ɣef argaz. Fehmem tura la différence? Zik-nni ttnaɣen ɣef le continent, tura Iqbayliyen ad ttnaɣen ɣef argaz. Zik-nni Imaziɣen ttdafaɛen ɣef le continent, acḥal n yergazen d tlawin i yellan d llufanat deg-s, ttaken tirwiḥin-nsen, ttaken tudert-nsen fell-as. Tura Imaziɣen Iqbayliyen ad ttdafaɛen ɣef yiwen wergaz i sen-d-iwwin soi-disant d ddin, d taktabt n lḥif akken i k-yenna Lwennas. Yiwen wergaz ara ttmettaten llufanat, ttmettaten tlawin, ad ttvyulen tiḥdayin, ad s-ttesnin, et cetera. Acehhed n lekdeb, tugdi, les promesses n lekdeb, Lfirdaws, nniɣ-awen-t-id déjà, Lfirdaws-agi ansi t-id-yewwi, Paradise, yewwi-t-id si lluɣa lfursiya, ha? Wi ulac akk Lfirdaws-agi s taɛrabt. Yak akka, ɣef yiwen wergaz ala ttmecčawen, ad ttaken tirwiḥin-nsen. Uɣalet ar deffir, ar les origines. Ur yettnaɣ ara Umaziɣ ɣef argaz, ur yettnaɣ ara Umaziɣ ɣef tmeṭṭut, ur yettnaɣ ara Umaziɣ ɣef llufan, yettnaɣ ɣef wakal. Parce que ma tnaɣeḍ ɣef wakal, seg-s i d-meqqit terwiḥin. Mi ma yella tettnaɣeḍ ɣef argaz, ad tenɣeḍ tirwiḥin, ur d-ttɣimin yimdanen wala akal-nni. Aẓar teḍra-yasen, ruḥ, kemmel, kemmel ma tebɣiḍ. Kemmel awal-ik. Teḍra-yasen am imjuhad-agi-nneɣ. Imjuhad nesɛa akk ay atmaten. Neɣ ccuhada, akken i wen-ɛǧeb smit-as. On avait 15 colonels. Rnu-yas acḥal yemmuten. Ur mmuten ara ɣef ucifun n Msadi Lḥaǧ. Mi ad ken-ttkellixen. Mmuten ɣef wakal, mmuten ɣef nnif, ɣef lḥerma n tmurt taqbaylit. Nutni amek i bɣan ad wen-xedmen, dewren-tt, wwin-awen-d acifun, drapeau algérien, ara tt-xedmen i yimjuhad-nneɣ. Ur mmuten ara ɣef ucifun n Émilie Biscot, neɣ n Messali Lḥaǧ, ur mmuten ara ɣef ucikul. Imjuhad-nneɣ mmuten ɣef wakal. Baba-s n Ferḥat yemmut ɣef wakal, ur yemmut ara ɣef ucikul algérien. Bac akkenni, ass-agi, acikul n Émilie Biscot i d-texleq Émilie Biscot, i d-xelqen les Ottomans, avec la collaboration, bien sûr, des Turcs et des Ottomans, wwin-d, trasin-d drapeau-agi, ad wen-d-sfehmeɣ akk amek i d-trasin, les cinq pays d'Afrique, les cinq pays d'Afrique du Nord, d wigi i ten-iceɣben, xedmen-asen akk drapeau, le même drapeau, sɛan akk itri, neɣ sɛan akk aggur, anda t-id-kupyin, d'ailleurs, même les Ottomans, la Turquie, sɛan drapeau, sɛan itri ula d nutni, nekkni nesɛa itri, aggur, Maroc kif kif, la Tunisie kif kif, de toute façon, mu yesɛa ara aggur, la Mauritanie kif kif, le Mali kif, mu yesɛa ara aggur, yesɛa itri, la Tunisie kif kif. Alors, wwin-t-id Afghanistan. Afghanistan, drapeau-nsen am nekkni, am les cinq pays-agi. Dinna i d-iruḥ drapeau-agi i d-wwin akka Algérie. Donc, jedden-nneɣ nekkni, wid yemmuten ɣef tmurt taqbaylit, mmuten ɣef wakal, ur mmuten ara ɣef drapeau les Ottomans, ur mmuten ara ɣef ucikul n Émilie Biscot, ur mmuten ara ɣef drapeau-agi algérien, ur mmuten ara ɣef aggur itri. Aggur, ccehr Ramaḍan, itri, xemsa arkan l'islam, takerḍa isebbaḍen, rregmat n Rebbi, acu akken xemsa arkan l'islam. Takerḍa n portefeuille, takerḍa n tebḥirin, aviol i tlawin. Lukked warrac, voilà, xemsa arkan l'islam-nsen. Lukked waggur ccehr Ramaḍan, teqqimeḍ i laẓ, pour rien du tout, yerna mačči nsen, a wen-d-iniɣ acuɣer mačči nsen. Melmi d-ixleq Leqran? Fi llayla 27 fi Remḍan. Ad telqeḍ. Safi Remḍan yeksisti uqbel. Bah oui. Safi Remḍan-agi mačči nsen. Mačči nsen, yella d lɛada lwataniya. Iwacu ad tḥettimen lɣaci inselmen-agi ilaq ad tẓalleḍ, asmi ilaq ad tuẓumeḍ? Puisque mačči nwen Remḍan. Remḍan, Laylat Lqedri, 27 i d-ixleq. Anwa yettuẓumen i lweqt-nni? Axi kunwi ulac-iken. Puisque yusa-d 27 n Remḍan, anda tellam kunwi asmi d-ixleq Remḍan-agi? Est-ce que yella Leqran-agi asmi d-ixleq Remḍan-agi? Yeɛni la logique. Ma yi-d-tiniḍ 27, ad tazzalem akk, ad tazzalem akk, ad tsuqam iqenḍaren ar lǧameɛ, Laylat Lqedr 27 n Remḍan. Amek akka i 27 n Remḍan? Safi yella Remḍan uqbel Lislam. Voilà. Ya, xemmet ciṭuḥ. Xemmet ciṭ. Aql-i mačči d ineslem, ɣriɣ ara Leqran, d ayen i ttawiɣ kan akka ar medden. Ar wid yettxemmimen. Mačči ar wid i yesgan, ttawiɣ-d ar wid i d-yessakayen. Amek? 27, axi, amek i s-qqaren? Laylat Lqedr. خير من ألف شهر. Laylat Lqedr-agi tusa-d di Remḍan. Amek yella Remḍan? Lislam ulac-it, Leqran ulac-it. Ouais. Mais c'est pas vrai, ça. Ilaq ad nmeyyez ciṭuḥ. Ḥemmlen ad amnen, ḥemmlen ad amnen s Laylat Lqadr, ḥemmlen ad amnen, wali kan ar tkerrar Leqbayel, wali kan, ḥadret, ḥadret, win mi selleɣ ad d-yini, ah, nekkni intelligent, nekkni akka d ṣṣeḥ, neɣra, nefhem et tout. D tidet. Mais nḥemmel tikerrar. Nḥemmel ddunit merra, teẓram di Lhend, 150 iṛebbiten i sɛan. Ur k-ẓriɣ acḥal les confessions i sɛan swayes ttamnen. S tfunast, s taɣaṭ, s uɣyul, s wayen i wen-yehwan. Umeɛna, jamais ad tesleḍ yiwen yenɣa au nom s yisem n Ṛebbi-nni-ines. Ila wasmi teslam i uhendi yenɣa isuɣ, tafunast akbar. Ad tagi d la logique. Xaṭer tura akkagi heddren medden. Ma kul yiwen ad ihedder s les niveaux hauts et tout ça. Ila wasmi teslam i uhendi iruḥ yenɣa lbeɛḍ isuɣ tafunast akbar. Ila wasmi teslam i walbeɛḍ, les bouddhistes, iruḥ yenɣa lbeɛḍ isuɣ Bouddha akbar. Ila wasmi teslam i umasiḥi iruḥ yenɣa lbeɛḍ isuɣ Jésus akbar. Ma xas akkenni les répliques, les croisades, ẓriɣ tout le monde yessen l'histoire. D la réplique. Ulac. Par contre, ma twalim inselmen sɛan yiwen n Ṛebbi, ɛla ḥsab-nsen, yiwen n Allah-nsen, umeɛna, win akken yenɣan, iruḥen ad ineɣ, ad isuɣ Allahu Akbar. Win akken ara yemmten daɣen ad isuɣ Allahu Akbar. Fehmem neɣ ala? Win akken ineqqen, ineqqes Allahu Akbar, win akken yemmuten, yettuɣ daɣen Allahu Akbar. Remarquez neɣ ala? D askeɛrer. Laylat Lqadr. Laylat lṭeẓ, laylat lqez, laylat, yiwet-ik Dda Ḥmed, kellex-iyi ma ad tt-irḥem Rebbi, temmut, ad tt-irḥem Rebbi. Neqqar-it toujours, wala. Nekk ass-agi ad d-iɛeddi qessam. Meẓẓiyeɣ akka, ḥemmleɣ tikerkas-agi si zik-iw. Nekk ass-agi ad d-iɛeddi qessam, ttedduɣ ttakumpaniɣ-tt mi ara iɛeddi Remḍan, nettawi les trucs-nni, lmakla i iẓekwan, et cetera. Xedmeɣ akk tixnanasin-agi nekkini. Ttruḥuɣ ttzuruɣ, ḥemmleɣ leccyux n lǧameɛ, ḥemmleɣ wigad yettẓurun, iceḥkulen, iterwisen, nekk xedmeɣ akk lecɣal-agi nekkini. Fehmeɣ. Rǧiɣ. Nekk ass-agi ad d-iɛeddi laylat lqez-nni. Nekk ad d-iɛeddi ass-agi qessam, ad d-iferq. Sefhem-asen-id Laylat Lqedr-agi. Ma yella Laylat Lqedr i d-iɣli Remḍan, laylat-agi i d-iɣli Leqran-agi, c'est-à-dire, donc, ça veut dire que Remḍan-agi, il a existé uqbel Leqran. Ad d-awḍeɣ ar ɣur-s tout de suite winna. Tura ad nehder ɣef le côté-nni théologique-ines. Ansi d-ikka Remḍan, acimi isem-is ccahr Ramaḍan? Est-ce que yella wawal-agi n ccahr neɣ ar yinselmen kan i d-yeffeɣ? Est-ce que medden zik ur ssinen acu i d ccahr-agi, ur ssinen acu i d aggur? Medden hemmlen kan zik. Llan leḥḥun s ubelluḍ i ḥettben ussan. Ur ssinen ara medden, ur ɣran ara medden zik-nni. Alors que l'astronomie et tout ça, d les juifs ɣur i d-tebda. Ma twalaḍ, remarqué, tessneḍ, nxeddem-itt dagi, xeddmen-tt Iṛumiyen d lɛadda-nsen, les mages, les rois mages. Ma xedmen la crèche-nni Jésus, amek xedmen? Les rois mages-nni tlata, llan tabaɛen itran. Ça veut dire ɣran l'astronomie, ɣran ɣef annect-agi-nni, ẓran acu la position n yitran, et cetera. Lmuhim, yuɣal tenna-k yemma Ɛzuz-agi ad d-iɛeddi qessam, ad iferq akk, ad iqsem akk imuren i medden. Tenna-k acu ara xedmeɣ, ruḥ ar tafulart-iw, tafulart-is nettat. Tenna-k awi tafulart-iw, sers-itt sufella n tzeqqa neɣ la dalle. Ad d-iɛeddi qessam deg yiḍ-agi, Laylat Lqadr-nni. Ad k-d-ifk amur-ik. Nniɣ-as d'accord. Kkreɣ-d azekka-nni ṣṣbeḥ, ufiɣ-d iḍerreg-itt wemcic. Iḍerreg-itt wemcic. Ṭaf amcic-nni twalaḍ, yeɣleb qessam-is, yeɣleb kulci-s. Kkreɣ ṣṣbeḥ-nni ufiɣ-d ur yi-d-iqessem, ur yi-d-yerni, au contraire, rniɣ ttakeɣ, ttmudduɣ idrimen-iw i ccix n lǧameɛ, rnuɣ ttkellixen-iyi, ttẓallaɣ, et cetera, et cetera. Ccahr-agi n Remḍan, s taɛrabt le mot, qelbet daɣen akken i wen-ihwa. Zik-nni ulac Wikipedia, ulac Google, tuqqaren i neqqar les livres. Bac akken ad wen-d-fkeɣ, malheureusement, kerheɣ taɛrabt tura, mais sɛiɣ tous les livres, mazal qqareɣ fell-asen, ttbukiniɣ fell-asen. Zik-nni d wagad-agi i nesɛa les photocopies d-nxeddem bac ad nɣer. Tecfiḍ neɣ ala? Et encore, ma tesɛiḍ lǧehd txedmeḍ la photocopie. Fehmem? Remḍan-agi, ccahr Remḍan, Remḍan-agi, allez. Yekka-d si lmeɛna-s lḥal yeḥman. Fehmem? Ça veut dire kul ccher, mkul aggur, tettaḍsam. Et c'est vrai, iḍerreg-itt umcic deg wuḍan-nni, yerna lukan ad d-afeɣ amcic-nni yemmut, ad t-ssudneɣ s seṭṭas, parce qu'il a bien fait. Dagi ad twalim, ur tesɛi Laylat Lqadr, wala Laylat Lqaz, ur tesɛi lǧehd, ur tesɛi rien du tout. D akellex, خير من ألف شهر. Akka, dinni i d-yeɣli. Ad ini ksexrem. Yiwwas becceɣ daxel lǧameɛ. Becceɣ-asen i lǧameɛ, qqaren-iyi-d imeddukal-iw bla Ṛebbi, kra azekka, ad gezmen iḍarren-ik, ad ẓriḍ ssiɛqa, ad iḍru uxeṣṣar fell-ak. Ad ẓriḍ ur ṭṭiseɣ ara toute la nuit, ad ttergigiɣ. Ttɛassaɣ iḍarren-iw, ṣṣbeḥ kkreɣ-d, xeẓreɣ akk ma d ṣṣeḥ ifassen-iw llan, igzem Ṛebbi iḍarren-ik, tbecceḍ i lǧameɛ. Après, d asportif, markiɣ deux buts ass-nni i lqaɛa. Ḍɛer deux buts i markiɣ deg wasif. Nɛas, ur gzimen ara iḍarren. Twalaḍ. Dagi ad tɛeqlem belli ddunit akk deg inselman. Ad d-nini awal-agi s tṛumit une merde neɣ s teqbaylit iẓẓan, neɣ je ne sais pas, kul yiwen amek i s-isemma, mačči d leḥya, mačči d lɛib-ik, akka. Awa xaṭi, s teqbaylit d lɛib, ini-t-id s tṛumit, la merde, yecbeḥ, imleḥ. Ur ttraḥen ara, ttraḥen d ijeǧǧigen. La merde. Dinna, dagi ad tɛeqleḍ belli ddunit akk deg inselmen truḥ d iẓẓan. Fehmeḍ? Akken i d-yeǧǧa iẓẓan-is umcic-nni ɣef tkurart-nni, truḥ akk ddunit deg inselmen d iẓẓan, deg uɛerrer, di tmucuha, yenna-d Abu Bakr, yenna-d Abu, d acu tent-tettagadem? D acu tent-tettagadem? Ass-agi win ad d-ihedren, par exemple, ɣef les hommes historiques iɛeddan, acḥal n yergazen d tlawin iɛeddan? Ad d-ixdim ara Abu Bakr neɣ Abu machin, wi d-ixelqen ddwa i lkanser. Tessnem d acu i d Marie Curie neɣ ala? Ad tin umi qqaren medden صلى الله عليه وسلم. Ad tin i ken-iṣubin, i ɣ-iṣubin. Marie Curie temmut s les radiations, swayes temmut. Ad tinim qqaren medden رضي الله عنها. Mačči d Ɛica Mukuriw neɣ d je ne sais pas qui. Ad Marie Curie mi qqaren medden رضي الله عنها. Win yessexdamen lmux-is. Neɣ ma ulac Rebbi-agi yetteddu d tin-agi yiwet temɣart taqbaylit. Asmi nekcem inselmen ruḥen ad ẓẓun lmerḍ-nsen di tmurt Tafriqt, en Afrique du Nord. Bdan ad ttakren inselmen. Uqbel ad hedren ɣef Rebbi. Nni-as a tarwa teqqarem acu ken-id-yewwin. Nni-as a yemma nruḥ-d awen-d-nehder ɣef Rebbi. Tenna-yas yerbeḥ. Xlan akk axxam-is. Wwin-as kullec. Tenna-yas acu ken-id-yecqan akka ar tmurt-nneɣ? Nnan-as d Rebbi i ɣ-d-iceggɛen ɣur-wen. Tenna-yas seg wasmi d-kkreɣ 90 sna di leɛmer ur ẓriɣ ara Rebbi yesɛa imukaren. Tceggeɛ-asen imakaren. Tenna-yas 90 sna di leɛmer-iw ur ẓriɣ ara belli Rebbi yesɛa imakaren. Smektaḍ-iyi-d deux points kan. Ay Iqbayliyen, aḥeqq Rebbi ar la nettɛici, ẓer acu nettagad. Nettagad uccanen, ilfan. Ma neffeɣ deg yiḍ akka nettagad uccanen, ilfan, d aya. Akkagi nettagad ay Iqbayliyen. Ass-agi ay Iqbayliyen nettagad lɛibad. Ur tezmireḍ ad teǧǧeḍ axxam-ik. Nniɣ-awen-id déjà cinquième étage s les barreaux. Nniɣ-awen-id déjà kksem akk akermus, am akk leḥyuḍ n lparpa annect-ilaten. Alors que akermus d ddheb, c'est un fruit, c'est un fruit ẓid, yelha, ɣlay, anda nniḍen xeddmen yes zzit, 1000 euros i litra. Akermus, kunwi tekksem-t akk. Xedmem akk leḥyuḍ n lparpa, 3 mètres 50 f imakaren. Akken i la ttakrem-ken. Lislam-agi acu i wen-d-yewwi? D acu i wen-d-yewwi? D acu? Wwin-d lxuf, wwin-d rregmat, wwin-d le stress, l'angoisse, ẓriḍ, la pourriture, lmizirya, ulac d acu i wen-d-yewwi. Rien. Yerna, a wen-d-ḍeggren, amek i sen-qqaren akkenni, a wen-d-rnun les dépôts n ccrab, les dépôts-inat, bac akken akk sdrewcen, ur ẓrin akk acu ara xedmen. D tiderwect. Wamma ccrab, ccrab, ad truḥeḍ ɣer tḥanut, ad d-taɣeḍ kilu n lbaṭaṭa, ad d-ternuḍ taqerɛet n ccrab. Mačči, ulac deg-s, c'est-à-dire, ẓran l'interdit, ẓran belli l'interdit, lɣaci akk ad hejmen fell-as. Donc, oui, moralement, on est dans l'interdit. Kien asmi d-wwḍeɣ ɣer Fransa, ur d-nniɣ, je vous cache pas. Wa, taqerɛet n lwiski, taqerɛet n ccrab, taqerɛet n lbira, taqerɛet n kuka, taqerɛet, ẓriɣ tellement, ccɣel ugadeɣ, ay d-qqaren kan, qad drewceḍ neɣ azekka yella azekka. Akka, ugadeɣ ulac. Fehmeɣ, ugadeɣ azekka ad yeɣleq dépôt. Ur yeɣleq ara dépôt. Ben, uɣaleɣ wulfeɣ, ufiɣ belli ziɣ takit, l'interdit, aytmaten, yettawi-d ṭṭmeɛ. Ṭṭmeɛ. Yettawi-d, voilà, yettawi-d, ur ẓriɣ ara amek ara s-nsemmi, un abus. Tu vas abuser di lḥaǧa-nni. Xaṭer ẓriɣ belli azekka ahat ulac. Safi, tu profites. Voilà comment il joue sur les personnes fragiles, am nekkni Leqbayel, akka i ɣ-leɛben. Ẓran akk. Akka i d-iwet s Leqran, i d-ixdem ccrab, après ad k-yini ccrab d leḥram. Amek akka ccrab d leḥram? Amek lǧameɛ din, dépôt din, teqqar ccrab d leḥram? Amek akka d leḥram? Awah, xaṭi, ccrab llant les affaires, safi, ilaq ad yili. Lislam-nni llant les affaires, ilaq ad yili. Donc, nutni, le but-nsen, le message-nsen, neɣ le but-nsen, beaucoup plus, l'objectif-nsen, plutôt, c'est plus fort, l'objectif, c'est de détruire le Kabyle, tamurt taqbaylit, l'identité, akal-nwen. Ugadeɣ Rebbi, on est riche, ay atmaten. On est riche, lukan neqqim di tfellaḥt kan. Ma neqqim di tfellaḥt kan, on est riche. Anwa aqbayli yesɛan sslaḥ? Anwa aqbayli yesɛan clash? Anwa aqbayli izemren ad yekcem ar l'armée? Anwa la police kabyle mu yekkuḥ ara 15 millions, ur tt-id-yessuter i Châteauneuf? Wallah ma yexdem-itt la formation-ines. Wallah ma mu yekkuḥ ara 15, 11 millions, ma yekcem-itt ar Châteauneuf. Iɛerbuben-agi baṭel. Baṭel i ten-ttawin. Pourvu qu'ad yekcem ar la police, pourvu qu'ad yekcem ar l'armée. Wamma ṣaḥ akka ad tkecmeḍ aǧadarmi en tant que kabyle. Impossible. Impossible. Neɣ ṣaḥ akka un grade de lieutenant ass-agi, neɣ de capitaine, neɣ jamais. Opération zéro kabyle. Ay atmaten ay Iqbayliyen. Win yellan di l'armée, c'est le moment ou jamais. ad d-isken lgrad-is, ad ikafeḥ ccfaḥ ɣef tmurt taqbaylit, neḥwaǧ-it. Win yellan d aǧadarmi d aqbayli, c'est le moment ou jamais ad d-isken iman-is, ad d-iɛawen cwiya taqbaylit. Win yellan d apulis d aqbayli, kif kif. Win ihdu Rebbi, les juges kabyles, tixret-aɣ i tmesxir-agi. Ad k-ḥwiǧen, ad k-ččen, ad k-ḍeggren. Ad wen-d-rnuɣ kan yiwet n lḥaǧa, Malek Azlaf-nni yettneggizen akk-nni. Ahan tura, par exemple, teẓram belli il y avait deux joueurs africains, burkinabé, akked Bano Diawara-agi. C'est des joueurs, fkan-ten ar l'équipe-nni, Smuḥa waqila i s-qqaren, l'Égypte. Normalement, ad xellṣen. Malek Azlaf ur ixelleṣ ara, il a détourné l'argent. Ahan a Malek Azlaf tura, ad txellṣeḍ ddeɛwessu, ad ternuḍ ṛḥem d uḥya i lḥebs. Ad txellṣeḍ ddeɛwessu n tmurt n Leqbayel. Iḍelli kan i tesliḍ aqemmuc-ik, JSK, winnat, JSK taɛ medden arkulli. Mačči taɛ medden arkulli. JSK tesɛa imawlan-is. Ulac taɛ medden. JSK mačči d tabaṭart. Ad d-tiniḍ taɛ medden arkulli. JSK mačči d taḥraymit. JSK tesɛa aẓar. N wacu-t waẓar-is? N Leqbayel. Wi yeqqaren akk la JSK appartient à tout le monde. La JSK mačči d, ad d-iniɣ, c'est pas une pute. Mačči d appartient à tout le monde, win i d-iɛeddan ad yali neɣ d tanqelt seg ubrid. Ili ur telli ni d tanqelt seg ubrid, win i d-iɛeddan ad ixerref, ur telli d la pute. Win i d-iɛeddan ad yali deg-s, ad yefk iṣurdiyen, ad yekcem ar ɣur-s, ad yali yid-s. JSK, c'est pas une pute. JSK tesɛa aẓar, d taqbaylit taḥurrit. Ha-tt-an, tagi, c'est la réponse i winna tagi, i tmesxir-agi, i yebɣan ad rren la JSK, ur ẓriɣ ara acu bɣan ad tt-rren. Kemmel a gma ɣef lislam-agi, neɣ ɣef 62 ar ass-agi, amek i ilaq ad nexdem, ma tesɛiḍ une solution, neɣ tesɛiḍ, yella wacu ara d-tiniḍ? Donc, la solution, twalam acḥal d abrid, acḥal d abrid, acḥal i ixeddmen les lives, acḥal i d-yettmeslayen, et cetera. Mačči d yiwen umdan ay ibeddlen taswiɛt, mais déjà, le fait ad ilin imeẓẓaɣ iǧehden, la solution, c'est pas la peine d acu i d la solution, d acu i d la solution. Ḥemmlen kra d la spécialité-nsen, ad d-alin di les lives n medden, ur d-ḥessen ara même pas le sujet-nni, ur d-ḥessen ara même pas d acu d, sɛan, c'est une habitude, tabaɛen yakk les lives akkagi-nni d-yessakayen Iqbayliyen, ad ttɛeddin, werɛad même pas d-iḥess neɣ i d-ḥess i le sujet-nni traité, ad k-d-yekteb s wadda-nni, d acu i d la solution? Neɣ ad k-d-yekteb s wadda-nni, c'est quoi ta feuille de route, et cetera, et cetera. Qbel ad s-tpoziḍ la question-agi bnadem, ilaq bnadem ad teẓreḍ belli ad tesɛuḍ un minimum de connaissances fell-as. Est-ce que c'est un spécialiste en la matière? Est-ce que bnadem-nni yespécialisé deg wacu-nni akken ad k-d-yefk la solution? Daɣen s tṛumit qqaren-ak, là où il y a un problème, mais la personne n'a pas de solution, c'est qu'il n'y a pas de problème. Anda yella wugur, iruḥ-d umdan, yewwi-d ugur ad ihedder fell-as, ur yesɛi ara une solution, tifrat, c'est que ulac ugur. À chaque fois, remarquiɣ ma ad ttalin lɛibad-agi, yergazen-agi neɣ tilawin-agi, di les lives heddren-d ɣef annect-agi, à chaque fois ttaken-d les solutions. D imeẓẓaɣ-nneɣ i iselɣen. D imeẓẓaɣ-nneɣ i iselɣen. Tagi d tamezwarut. Leɛdez, qbel ad nehder ɣef les solutions, ilaq ad nini d acu i le problème i ɣ-yeǧǧan ur nettaẓ ara, les solutions llant. Et troisièmement, d tineslemt. D tineslemt ara d-yuɣalen d amezwaru, yakk ugur akk amezwaru. Yak akka, tineslemt tessagad medden. Tineslemt-nni d-iheddren ɣef yawm lqiyam. Teẓram d acu ara wen-d-iniɣ déjà seg wass-agi? Mmektit-tt-id bien. Terrumarkim s wacu ssagaden inselmen medden? S tmes. Kan neɣ mačči akka? Asma ara temmteḍ, ad terɣeḍ. D ayagi s wacu ssagaden medden. Ad wen-d-sfehmeɣ yiwet lḥaǧa, wigad iruḥen ar lakul. Init-asen i wigad ur iruḥen ara ar lakul. Asmi uqbel l'invention du feu, ulac wi d-iheddren ɣef ǧahennama. Melmi akka i d-nufa tmes? Asmi akken ur d-yesnulfa ara l'être humain times, ulac ula awal deg ǧahennam ur yettexiste, gahannam, s l'hébreu déjà. Ur yettexiste ara. Ad t-nehder f wawal s latin, s tegrigit, s tɛebranit, s trumit, s teglizit, luk d taɛrabt. Mais tura s teqbaylit kan ara nehder. Ad t-nehder s lluɣa, s les langues i wen-yehwan. Ẓriɣ belli llan les théologiens dagi. Asmi ulac l'invention, qbel ad d-nulfu tmes, ulac awal-agi lǧahennama, ulac tugdi. Deg wasmi d-nulfa tmes, bdan ad ttagaden medden. Kkes-as times i tneslemt, ad uɣalen akk medden d ilelliyen. Voilà. Donc, la solution, tagi, yiwen ak-iqqar JSK, je suis kabyle. Yiwen ak-iqqar je sauve les Kabyles. Donc, c'est vraiment, ad tafen ayen ackit. Ruḥ a gma. Oui, tfehmem tura? D tagi d la solution. La solution, d acu i d lqaɛida d'abord? D acu, uqbel ad teffɣeḍ ɣer une solution, ilaq ad teẓreḍ d acu i d ugur akken i t-id-nniɣ. Ugur d acu-t? Ugur n tneslemt, neɣ n Waɛraben i yettawin tineslemt ɣer tmura nniḍen, mačči d ddin n wagi i ten-id-qeḥ lmeɛna. Lukan i ken-ḥemmlen Yeɛraben inselmen n ṣṣeḥ, atan ferqen yid-wen urawen-nni ttjemmaɛen di Mekka. Lukan i ken-ḥemmlen Yeɛraben inselmen n ṣṣeḥ, ih, init-iyi-d, ad ferqen yid-wen lǧennet? Ayen akka iṣurdiyen i tjemɛem di Mekka, ur ten-ferqen ara yid-wen. Nekkini rǧu, nekk ad wen-d-iniɣ ay atmaten. Nekkini ur ḥwaǧeɣ ara ad kecmeɣ lǧennet. Ayɣer? Parce que ad afeɣ aɛraben dinna, d ayen ɛyiɣ deg-sen. Depuis 58 i zedɣeɣ yid-sen, i ten-ttwaliɣ, c'est bon, dayen. Ɛyiɣ deg-sen, muleɣ-ten, vive ǧahennama. Ur ḥwaǧeɣ ara lǧennet n waɛraben, neɣ ad ilin akk ar lǧiha-w. Ad iḥrez Rebbi arraw n Ɛisa, ad iḥrez Rebbi Iqbayliyen, ad yenɣ Rebbi gar Iqbayliyen, Iqbayliyen, mais Iɛerbuben-agi, inselmen-agi, ala, ɛyiɣ, Poččamer, aqendur, ilefḍan, ccama, da, ur ẓriɣ acu ad snulfun tura, ussan-agi JSK ttwalim s iqenduren, ad ɛawnen abalu, ur ẓriɣ anda ara neddu. Alors que l'Arabie Saoudite ur tesɛi ara akk annect-agi, tura nutni bɣan, on est musulman mieux que les musulmans, on est arabe mieux que les arabes. Bzaf, bzaf, bzaf ay atmaten. Nekkni, l'Afrique du Nord, d Imaziɣen, d Iberberiyen, nous, on est des Kabyles, neṭṭef laṣel-nneɣ, nekkni d ajgu alemmas n tmaziɣt. Nekkni d ajgu alemmas n yemma-tneɣ tamaziɣt. Nekkni i d ajgu alemmas. Ad syin amek ara ɣ-sseɣlin, ma neɣli nekkni s Leqbayel, kullec iruḥ. Sseɣlin Icawiyen, sseɣlin Irifiyen, sseɣlin Imẓabiyen, sseɣlin-ten akk. Mazal-asen tamurt taqbaylit d tagi i sen-iweɛren, ufan-asen-d lislam, leǧwameɛ, les haut-parleurs, ssiɛqa, ayennat, akk d aɛrab, nekk mačči d aɛrab. Ça va? Je ne suis pas un arabe. Wellah, ma d-tawiḍ, lukan ad tebnuḍ, mačči d leǧwameɛ. Akk ad ternuḍ lǧameɛ, ad s-ternuḍ sufella lǧameɛ. Lǧameɛ, ad s-ternuḍ sufella lǧameɛ, ur ttbeddileḍ ara aqerruy, ur ttbeddileḍ ara idammen. Je suis un Kabyle et je suis fier. Voilà. Yerna yehwa-yaɣ kan a Leqbayel, ur weɛren ara fell-aneɣ, ur weɛren ara fell-aneɣ, ya inselmen. Iɛraben i yettzuxxun ttarran iman-nsen d, ur d-refdet ara leslaḥ, loin de ça, surtout c'est pas ça. Xaṭer nekkni mačči d les sanguinaires, nekkni mačči d les sauvages. S wawal n lehna akken i k-yenna Ideflawen. Akka, nekkni s wawal n lehna. C'est avec un dialogue. Yerna ur weɛren ara fell-aɣ. C'est pas la peine akk truḥem ad d-refdem leslaḥ ɣur-sen. Ddmet-d atrupu n yilfan, serrḥet-as di Alger Centre, ad rewlen akk Iɛraben ar tmurt-nsen. Ddmem leslaḥ, ddmet-d atrupu n yilfan, serrḥet-as di Alger Centre, ad rewlen akk Iɛraben, ad rewlen akk inselmen. Wagi ma d ilfan kan ara yekkren. Donc, la solution. Wagi k-yeqqar, tu as honte de ta religion. Oui, j'ai honte de cette religion. C'est pas ma religion. Moi, je suis un Kabyle, j'ai pas de religion. Nekkini la religion inu, i tesseḥfeḍ yemma a winnat, Rania Aqeṭṭay, la religion inu nekkini, afus-iw, aqemmuc-iw, ameẓẓuɣ-iw. D tagi la religion inu. Ma yella afus-agi iwet, ẓriɣ belli ad ttewteɣ. Ma yella afus-agi yefka, ẓriɣ belli ad d-awiɣ. Ma yella aqemmuc-agi yenna-d ayen yelhan, ameẓẓuɣ-iw ad isel ayen yelhan. Ma aqemmuc-agi yergem, ameẓẓuɣ-iw ad isel ayen yelhan. D tagi i d la religion inu. Ur ssineɣ ara nekkini nnisa, nnikaḥ, zzaniya u zaniya, ṣadaq Llahu lɛaḍim, ur ssineɣ ara akk annect-agi. Nekk la religion inu d tagi, tlata leḥwayeǧ i tesɛa. Nekk d aqbayli sɛiɣ tlata leḥwayeǧ. Afus, ma yewwet, ad ttewteɣ, ma ṣeddqeɣ, ɛawneɣ, refdeɣ. J'ai épaulé quelqu'un, ẓriɣ belli ula d nekkini, llan wid ara yi-ɛawnen, llan wid ara d-irefden. Ma yella heddreɣ ɣef medden ayen n diri, ẓriɣ belli ameẓẓuɣ-iw ad isel ala ayen n diri. Ma heddreɣ ayen yelhan ɣef medden, ẓriɣ belli ameẓẓuɣ-iw ad ihedder ala ayen yelhan. Ma ttweṣṣiɣ medden ar wayen yelhan, ameẓẓuɣ-iw ad d-ittuɣal l'écho n wayen yelhan. D tagi d la religion-inek ihi, ay aqbayli. Mačči d taɛerbubt tineslemt neɣ d taktabt-nni n leḥram pornographique i iheddren ala ɣef tlawin i d la religion. C'est pas une religion tagi. D leḥya, d leḥram ad d-iniɣ nekk d ineslem. D lɛib fell-i. Xaṭer lukan ad s-ssineɣ i tmeṭṭut-iw, ad s-iniɣ am yeqqar Muḥemmed belli kemmini aɣyul, lukked weqjun aberkan, ad s-texṣer taẓallit, ad d-iniɣ, a winna, ffeɣ-iyi deg uxxam, ad d-iniɣ. Voilà ta religion. Ta religion, c'est ça ta religion. Tameṭṭut, ma yella weqjun aberkan. Acu yessexṣaren taẓallit? Tameṭṭut, aqjun aberkan akked weɣyul. Dɣa tṣeḥḥa-k la religion tagi? qui attaque ta mère, i k-d-yesɛan, i k-yewwin 9 wagguren, qui attaque ta femme, i yewwin arraw-ik, i k-d-yefkan ton identité, i k-d-yessemɛemmren axxam, tu attaques. C'est pas possible, c'est pas possible ça. La religion am tagi fkiɣ-ak-tt. La religion ay tettdiranji nekkini ɣef 4 n ṣṣbeḥ, aɣyul, sɛiɣ aɣyul, ssufɣen-t i leɛqel-is, tuɣal ur yettɛeggiḍ ara. Iyuzaḍ uɣalen ur ttɛeggiḍen ara, ssufɣen-ten i leɛqel-nsen. Uccan xlan, ulac, zik ttɛeggiḍen, tura ulac. Ulac, ur sen-nsell ara akk. Imqerqaren n wasif ḥebsen. Zik-nni wellah, c'est un plaisir deg unebdu, ad tesleḍ imqerqar, qu, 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 ttruḥeḍ ɣer wasif, c'est un plaisir, tura ulac. Parce que yesdiranji-ten ccix lǧameɛ. Iremplasi-ten akk ccix lǧameɛ. S leɛyaḍ, s les haut-parleurs. Voilà, donc, le climat kabyle déjà. Truḥ ad txedmeḍ la photo, kečč d yemma-k, neɣ kečč d weltma-k, neɣ kečč d tmeṭṭut-ik, ad d-iffeɣ deffir-k akka, winna ad k-d-ixdem akka. Ayen a yemma, ah, terra-yi tmara. Teẓram amek zeɛma taqubbet-nni-nsen akkagi, c'est une victoire. C'est-à-dire, c'est bon, c'est une victoire, c'est un signe de victoire. Le minaret, le minaret, c'est un signe de victoire des Arabes, pas des musulmans. C'est un signe de victoire des Arabes. C'est-à-dire, ils ont le territoire. Am uqjun, ma akken ara twaliḍ yettbeccic akk, yettruḥ yettbeccic dihin, yettbeccic dihin, yettrasi le territoire-ines akken i nutni. Ruḥen-d beccen partout, anda beccen ad xedmen lǧameɛ. C'est-à-dire, mi xedmen lǧameɛ, am uqjun i ibeccen. Mi ara ixeddem le territoire-ines, aqjun ma tessufɣeḍ akken, ixeddem un territoire à lui. Alors, mbeɛd ad iruḥ uqjun ad ibecc, ad yesraḥ ibeccan, ad yuɣal ad ibecc ula d netta, sini inu le territoire akken i wigi, akken i xeddmen tura. Ilaq ad tuqmem ciṭuḥ, ad tettixrem akk i ddeɛwessu-agi, ad twalim amek tettɛicim, ad twalim, on n'est pas libre, on est dans l'anarchie totale, ur nesɛi ara lqanun, ur nesɛi ara wara, ilaq-awen, donc d acu s-d-wwiɣ wannect-agi, wwiɣ-as-d wass, ad ncerreg tamurt, d wass, ad d-nekkes irgazen ara ixedmen tamurt taqbaylit, d wass, tameṭṭut-nneɣ nekkni tettɛuzzu si zik, tilawin-nneɣ zik-nni teẓram akk Makuda d acu-tt, yemma Kuda d acu-tt, tameṭṭut, teẓram yemma Mira d acu-tt, Mimuna teẓram d acu-tt, yemma Guraya teẓram d acu-tt, nefka-as leqder, nefka-as lqerma, lḥerma, nutenti i iferrun timsal di tmurt taqbaylit. D tilawin, il y a des villages akka ass-agi, s yismawen n tlawin i ttusemman. C'est-à-dire que tilawin sɛant lqima zik, leqder. Asmi d-wwḍen Waɛraben, wwḍen-d Iɛerbuben-agi, as-qqaren amek akka i teḥkem tmeṭṭut. Acu sen-d-yenna yiwen Waɛrab, dɣa akka d islamiste, yenna-as, ma ur tebɣiḍ ara ad k-teḥkem, aɣ-itt. Ruḥen ar yemma Kuda, nnan-as ad tzewǧeḍ, tenna-as ur tzewwaǧeɣ ara. Temmut d tamengurt. Ruḥen ar yemma Mira, tefka-yas-d akk ddbit, tenna-as ur tzewwaǧeɣ ara. Fehmeḍ? Teqqim armi d asmi temmut. Ur ẓriɣ ara anta, llant tlawin i kellxen akka, uɣent-tt, zewǧent-tt, rrant-tt s axxam. C'est-à-dire, ma ur tebɣiḍ ara ad k-teḥkem tmeṭṭut, aɣ-itt. Mi tt-tuɣeḍ, tzewǧeḍ yid-s, donc, tenɣiḍ-tt. Ha-tt-a l'histoire, ma tebɣam ad tt-tissinem. Ad d-nini kan Dihya, par exemple, kksen-as aqerru, anwa s-ikksen aqerru? D Iɛerbuben. Dihya d acu d taqbaylit? Par confiance, tṛebba-d aɛerbub, tṛebba-d aɛerbub, Bnu Hilal, d netta d'ailleurs i tt-izenzen. Akken ur ṛwin ara deg wannect-nni, kksen-as aqerru, ḍeggren le corps-ines ar Bir Leɛṭer, ḍeggren le corps-ines, wwin aqerru pour justifier di la Syrie, imagine-toi, d lɛibad wigi, wwin aqerru-ines arma d la Syrie, s iɛudiwen, ad yettraḥ, ad tafeḍ yerka akk uqerru-is, yernu-yas iṭij, yernu-yas tikli, acḥal bac ad awḍen ar la Syrie, wwin aqerru pour justifier, nutni ttɛebbiden akk ilahen-nsen, akk amirat-nni-nsen, wwin-t bac ad justifien comme quoi takahina, Dihya nenɣa-tt, m iḥeckulen, akken i s-semman, tfehmeḍ? Akken ur ṛwin ara, nnan-as, tiens, ad nḍegger lǧetta-agi-ines ar da bac win i d-iruḥen ad yeswa. C'est-à-dire pour exterminer akk Rebbi Leqbayel-agi. Ḍeqqren le corps-ines ar dinna, ruḥen-d kra, wwḍen-d ar dinna, sraḥayen leɛṭer. Sraḥayen lḥaǧa yettraḥen bien, swan ur mmuten ara. Semman-as Bir Leɛṭer. Akka i yeqqim d'ailleurs. Ayɣer? Axaṭer widak i d-iruḥen, mačči d Leqbayel, c'est-à-dire, neɣ des Berbères. D Aɛraben, c'est une autre vague n Waɛraben i d-iɛeddan syenna, yettraḥ d leɛṭer, semman-as Bir Leɛṭer. Parce que après, nnan-as amek teswam dinna, pourtant d le corps n Kahina, nḍegger-it ar dinna, ma tettraḥeḍ amurḍus. Ad tesweḍ amurḍus, ad temmteḍ. Mais, ay Iqbayliyen, mais ma Rebbi iḥemmel-iken, Illu-nwen iḥemmel-iken. Voilà, twalam amek les histoires-nneɣ, d ayen yelhan, d ayen yessefraḥen. Ass-agi, agad Rebbi, un virus de quatrième A N, aǧadarmi n quatrième A N, ad s-tqizzibem, Tettuqam ad tettrekkiɛem, aucun niveau d'instruction. Un policier arabe de quatrième AM, aucun niveau d'instruction. Un imam de quatrième AM, aucun niveau d'instruction. Ad tettẓallam deffir-s, ad tettarem iṣurdiyen, ad ken-ttkellixen, ad leɛben yis-wen. Pourtant, kenwi teɣram, la quatrième puissance mondiale, tessufɣem-tt di lgirra. Ass-agi rebɛa, les quatrième AM, tettuɣalem-asen d rrxas mi ara ken-id-mmagren. D rrxas i sen-ttuɣalen. Nessen-iken, nettwali-ken. Aṭebbat, les gynécologues, les ingénieurs, les patrons, ddin Ṛebbi-nwen, les entrepreneurs, akken tellam wigi yesɛan iṣurdiyen, d rrxas akk zdat wigi wen-d-udreɣ akka. Zdat upulis tettuɣaleḍ d arxis, pourtant teččureḍ d imelyaren. Zdat upulis, un gynécologue, un ingénieur, teɣriḍ, tettuɣaleḍ d arxis. Quatrième AM, zdat uǧadarmi, ad ddin Ṛebbi-inek, ẓriɣ ara, wigi ixeddmen akka l'importation, des grands messieurs, tikaravaṭ, akustim, a sidi, yessen procureur, yessen wihin, mi zdat uǧadarmi, ad yettrekkiɛ. Les avocats ttrekkiɛen zdat uǧadarmi. Mais c'est grave. C'est grave, anda nessaweḍ. Anda nessaweḍ, safi quatrième AM-agi, yenɣa-ken ay Iqbayliyen, yekfa-ken. Yekfa-ken. La preuve, tesɛam le procureur général di Tizi Uzzu, quatrième AM. Ɛemruc, il a le niveau de quatrième AM. Yesɛedda l'examen, yewwi-t-id greffier, greffier, yuli secrétaire greffier, yuɣal procureur deg Iɛeẓẓugen, yuɣal tura atan procureur général di Tizi Uzzu, quatrième AM. Ad yeḥkem tura winna. Amek ur tettaɣen ara winna? Un coup de fil, awi-d Ḥmed Aberkan, ad t-id-yawi. Ulac la conscience, ulac lqanun, mačči ad s-in-arǧu. Acu yexdem akka ad waliɣ. Ur zmir ara, xaṭi. Ttawin-ten s winna, si Bucetru, akken s-neqqar, sawalen-asen-d umbeɛd, ad leɛben yis-sen. Voilà ce qui se passe i tmurt taqbaylit. Ma bɣan ad nqeɛɛed tamurt neɣ aytmaten, d anect-a i iḍerrun. Tilawin-nneɣ nṭerrent, nṭerrent, lɛar nṭerrent mliḥ. Tilawin-nneɣ akk ttukellaxent, ttukellaxent, xaṭer iǧadarmiyen sɛan iṣurdiyen. Keččini a gma ur tesɛiḍ ara. Imagine-toi, kečč ur txeddmeḍ ara, weltma-k ur txeddem ara, kečč ur txeddmeḍ ara. Weltma-k meskint acu ulac, ilaq ad s-tfliksiḍ, ilaq, je sais pas moi, ad tesɛuḍ tilifun, ilaq ad tedragi abɛaḍ, ad tehder yid-s bac ad tezweǧ. Ulac, ulac iṣurdiyen. Anwa i yesɛan? Ipulisen aɛraben, iǧadarmiyen aɛraben, d ccix lǧameɛ aɛraben. Ccix lǧameɛ ttxelliṣen-t 70 melyan, ipulisen 70 melyan, iǧadarmiyen 70 melyan, iǧadarmiyen sɛan la corruption, ttekkin akk, wigi wen-d-udreɣ akka, les commerçants-agi, ttaken-asen akk kullec baṭel, rennun-asen akk, sqizziben-asen, maca as-iɣleq taḥanut, ur yessin ara lqanun meskin, la plupart des commerçants ur ɣrin ara, ssinen ara leqwanen. Ad iruḥ uǧadarmi, ad s-yini, ɣer akka teznuzeḍ wihin. Non, lqanun yesɛa le droit ad k-d-yini acu ara teznuzeḍ wihin, yesɛa le droit. Apulis kif kif, ad iḥbes, ad iruḥ deg ubrid, ad k-id-iḥbes. Pourquoi? Il n'a pas le droit de t'arrêter. Ma ur texdimeḍ ara lḥaǧa, il n'a pas le droit ad k-id-iḥbes. Nutni xaṭi. D ddreɛ, k-id-iḥbes, yerna tu peux rien faire. Pourquoi? Parce que tessineḍ ara lqanun. Umbeɛd mi truḥeḍ ɣer l'avocat, k-yini, awa, ssneɣ procureur, akka neɣ deg. Nɛeddi n Rebbi, xaṭi. Défends-moi avec la loi. Ur yettdéfendi ara s tmussni, ma s juge. Wigi akk nenṭer, nenṭer deg-sen. Isi tiḥdayin-nneɣ ufan-asent abrid. Ẓriɣ ad wen-d-iniɣ ay atmaten. Aḥeqq Rebbi ad ttemsawalen iɛerbuben, ad nuɣal-asen d lburdel. Ihi ma bɣam ad ẓren, je vais vous dire la vérité. Nuɣal-asen d lburdel. Nuɣal-asen c'est un bordel, ɣer wan taṣaḍ. Ama i teḥdayin-nneɣ, ama i nekkni s yergazen, ama s les jeunes, ama ṛwan taḍsa deg-neɣ waɛrab. Nuɣal ẓriɣ d Wehran-nni, Sidi Belɛebbas-nni, village n Lleft, d ayen at, d Ḥemmam Ṛebbi-nni n Sɛida, les années 80, enfin, les années 60, 70, 71, 72, i nuɣal ass-agi i nutni. Ar nuɣal-asen d Blida, ma tebɣam ad teẓrem ihi. Il est temps ad ncerreg tamurt, ad d-nerr sser. Ad d-nerr sser. Ɛiwnet tiḥdayin-nwen, ɛiwnet-ten. Ula ad truḥ ad tefkeḍ 20000 i ccix lǧameɛ, wali abɛaḍ imeɣban yesɛan yessi-s, efk-as-tent ad d-iner Rebbi. Efk-as-tent. Ayɣer akka ad tefkeḍ i ccix lǧameɛ? Ayen akka tebɣiḍ ad txedmeḍ, ur ẓriɣ ara nekkini. Aha wa Iqbayliyen, akit. Akit, c'est le moment ou jamais. Kemmel a gma Leɛmara. Inselman, ur tettut ara belli même nekkni nella d inselmen zik. Kif kif. Nehder, nɛawen-t-id par conséquence des choses. Mačči kan akka nusa-d si Wadagudu, nuzzel-d ad nehder ɣef tneslemt. Taɛrabt kif kif. Neɣ yerna neɣra taɛrabt kter n Yiɛraben. Nettmitrizi la langue kter-nsen. Nif-iten. Même le mot-agi ḥaram. Ruḥ ar Waɛrab, ini-as acu i d ḥaram, ad k-yini interdit. Ma yesṭraduit-it s trumit. Le mot-agi ḥaram, yak ḥemmleɣ ad tesɣreḍ taɛrabt-agi. Gerẓan di live-nwen. Le mot-nni ḥaram. Twalam, teẓram les voyelles, les consonnes. Xakan, tessnem tteckil, et cetera. Zik ur tesɛi ara l'alif-nni. Tesɛa kan ḥaram, akken i tura. Ça veut dire l'interdiction. I wacu? Ar l'abus, akken i t-id-nniɣ zgelli. À l'excès, s trumit, akken i ilaq wawal-is. L'interdiction, ma d lmakla, deg setteɣ aṭas, ad helkeɣ. Ma d ddwa, deg swiɣ aṭas, ad helkeɣ. Ma teddmeḍ, suref-iyi, ma teddmeḍ le jus d'orange, ad s-terreḍ ar daxel l'alcool, ad yuɣal d kif kif ula d netta d ccrab. Akka neɣ mačči akka? Ma d taqraɛt n jus d'orange neɣ lxamsa n waman i ddmeḍ, terriḍ-as-tt ar daxel l'alcool, ad tuɣal daɣen ula d tinna alcoolisé. Ayen d ccrab kan. Ur d-hedder ara ɣef surat Nneḥl, ruḥ ad twalim din, ad twalim acu d-ihder deg-s. Ixleq-awen-t-id Rebbi, ad d-teksem deg-s sekkiran wa xayratin i s-isemma. Akka. Ḥaram-nni, c'est-à-dire juste l'interdiction à l'excès. Ulac l'alif-nni zik ḥaram. Ḥaram. Walit le mot exact théologiquement. Win iɣran s taɛrabt qqar-as dirasat lahut. Win i yeɣran fac ad yaf le mot-nni, c'est faux, mačči di, ata fac d-ihder urgaz ɣef ccux lǧameɛ. D ikariren, d wigad-agi i ɣ-izzuɣuren, ttkellixen-aɣ. Ẓran, nesɛa lḥeqq ad nrevendiquer tura ass-agi tilelli-nneɣ. Tilelli, ẓran ma d-tettili ɣer lɣaci. Mačči ad tt-id-tjebdeḍ s ufus, s umceččaw, et cetera. Tilelli di lmux. Lmux n bnadem am parapluie. Yesɛa lmeɛna juste mi ara yelli. Mi ara yeɣleq ur yesɛi ara lmeɛna. Kif kif. Kif kif. Iɛraben le mot-nni ḥaram, d juste l'interdiction à l'excès, d ayagi. Umbeɛd lfuqaha-nni-nsen, ugad ifeqhen, lfaqih lmeɛna-ines d win ifehmen Leqran, akk ccux lǧameɛ-nsen, et cetera. Acu xedmen? Interdin kullec. I wacu? Akken ad sen-tettakem iṣurdiyen. Interdin rriba, ulac le mot-agi la interdit zeɛma définitivement. C'est faux. Lḥaram-nni yekka-d juste l'excès kan, Yidir. Yernu ula d winna mačči nsen, ukren-t-id si la Bible, yura waqil di le Nouveau Testament neɣ anda, cfiɣ ara. Sin i t-id-ukren wawal-nni. Interdiction et l'excès di lmakla. C'est tout. D lɛadat n medden i d-ukren. D acu sɛan Yeɛraben? D acu sɛan? Donc, inselmen, ta wen-t-id-iniɣ seg wass-agi psychologiquement. Tettdeyyinem s tugdi, tagi d tamezwarut. Tis snat, tettdeyyinem par nostalgie, tḥemmlem akk, tebɣam akk ad tuɣalem d lfilm-nni n Rrisala. Tis tlata, tettdeyyinem s wacu? S le plaisir. Ayɣer? Parce que tugadem, tɣilem l'identité vraiment d ddin. Akka i xeddmen a Dda Ḥmed. Ttconfondin entre l'identité akked ddin. Tinekkit, lukan d tdeyyanit mačči kif kif. Ddin s taɛrabt, ayen obligé ad ddu, malheureusement, d ami xaččan, de temps en temps ilaq ad ddu. Ẓriɣ d azulix, mais bon. Lmeɛna n ddin, مجموعة من, qqaren-as مجموعة من القوانين, أو الميثاق أو الناموس, i s-ttsemmin. Mais le mot-nni n ṣṣeḥ, ddin, religion, s trumit, neɣ religio, s le latin, s tegrigit, daɣen, lmeɛna-s relié à quelque chose, relié ar kra. Daymi Imaziɣen imir-nni, nekkni ad ɣ-d-tafeḍ, ur d-neqqar ara Allah-agi neɣ Illu i d-neqqar. Udayen qqaren-as El, nekkni Illu. Yettemcabi. C'est-à-dire, terrelié ar quelque chose. Ur d-snulfuyet ara ddin-agi, d ddin كله لله. Ayen ddin كله لله? Wakka d-isnulfan ddwa i lkanser, wakka d-isnulfan ddwa i la rage, wakka d-isnulfan ddwa i tusut, i lkorona. Aql-iken tqeɛdem ddukkli timeccacin-nwen ad ken-pikin, wakka. Aha, l'Arabie Saoudite i ixellṣen, tefka tessufeɣ-d, twalam? Ur neqqar mu ferrqen ara idrimen-nsen, mu ferrqen ara ma tekkit lbarakat-agi d ṣṣeḥ di lqaɛa, mu tferrqen ara yid-wen sur terre, nekk ur fhimeɣ ara amek ara tferrqen yid-wen usawen deg yigenwan. Awgad yettamnen. Awal-ik n taggara, a Leɛmara, awal-ik n taggara, gma, acu ara d-ternuḍ, parce que nɛeṭṭel ciṭuḥ, lɛar nɛeṭṭel. Suref-iyi. Awal-iw n taggara, tanemmirt-ik a Dda Ḥmed ɣef le live-agi. D acu bɣiɣ ad wen-d-iniɣ tura, Imaziɣen n Leqbayel, nniɣ-awen-t-id. Asegg aydeg sima ara yernu uqbayli amaziɣ, ur d-hedder ara ffɣet si tneslemt, neɣ qqimet, neɣ kecmet, winna d ugur n bnadem weḥd-s. Nekk lliɣ zik d ineslem, ffɣeɣ-d. Weḥd-i i d-ffɣeɣ. Et c'est très bien comme ça. Wayeḍ nniḍen akken, wayeḍ nniḍen akken. D acu bɣiɣ ad wen-d-iniɣ, sima ara trennum lǧehd n yemdanen, neɣ tmusni, neɣ tɣawsiwin i taɛrabt d tneslemt, sima tessenqasem-d 10 imuren i tmaziɣt. Donc, akken i k-teqqar Yemma Ɛezzu, err aɛrab i imawlan. Awal-iw ar da. Tanemmirt-ik a gma Leɛmara, ḥuddu ḥunnu fell-ak. Kečč i iqeblen diɣ leɛraḍa. Donc, Leɛmara d yiwen i d-yettintervenin, ma tebɣam ad teslem, toujours yettinterveni ar Ugawa. Ur tettu ara Agawa diɣen. Takit ahat ad yili ticki. Bravo a gma, ak-qqaren akk bravo, chapeau a Leɛmara. Ḥuddu ḥunnu fell-ak. Merci bien. Tanemmirt-ik. Awal-ik ulac acu ad d-ternuḍ nniḍen. Ah, voilà, tura k-ḥesseɣ. Tanemmirt-ik. Xaṭi, ad neḥbes, ad neḥbes. Ad nɛeṭṭel ciṭuḥ. Tanemmirt-ik a gma. Aḥuddu aḥunnu fell-ak. Tanemmirt-nwen akk a wigad-agi d-yeslan, i ɣ-d-yetban, tanemmirt-nwen. Dda Ḥmed, tanemmirt-ik. Ar umbeɛd. Tanemmirt-ik a gma. Aḥuddu aḥunnu. Akka ay atmaten, aḥuddu aḥunnu fell-awen irkelli. Espérons que nqeṣṣer ciṭuḥ. Azekka lǧemɛa diɣen takit ad d-nawi. Akka lǧemɛa diɣen tḥadri win qqaren lǧemɛa diri-tt, ssebt telha, parce que xeẓreɣ akk tektabin, parce que paraît que waqila ssebt c'est un voleur, lḥedd ur ẓriɣ anwa yenɣa, letnayen d yelli-s n leḥram, ur ẓriɣ ara, letnayen-agi diɣen xaṭ masculin, mmi-s n leḥram, d axeddaɛ, letnayen, bon, mardi diɣen takit, waqila paraît que yenɣa gma-s, mercredi yezla yiwet tmeṭṭut, jeudi yeffeɣ-it leɛqel, yedderwec. Donc, yeggra-d vendredi-agi, wehmeɣ acuɣer ɛziz ar ɣur-wen, ziɣ s taɛrabt isem-is lǧumuɛatu, d tameṭṭut, yesɛa tamerbuṭa. Ssebt ur tezmireḍ ad s-terreḍ tamerbuṭa. Laḥed ur tezmireḍ ad s-terreḍ tamerbuṭa. Letnin ur tezmireḍ ad d-terreḍ letnin tu. Mardi ur tezmireḍ ad d-terreḍ tulata tu. Larebɛa ur tezmireḍ ad d-terreḍ larebɛa tu. Lexmis ur tezmireḍ ad d-terreḍ lxemsa tu. Aba, lǧumuɛa tzemreḍ ad d-tiniḍ tu. Arraw n leḥram ttewten ɣef tlawin. Ttewten ɣef tamerbuṭa. Voilà, donc tamerbuṭa-agi, lǧumuɛa tu, ah, pa, pa, c'est sacré pour eux. Ah, tilawin, tilawin, yeffeɣ-iten leɛqel. Ddan côté ad kkaten deg-sent, arma k-ttaɣen rebɛa, ad kkaten deg-sent, d cciṭan, apa daɣen rebɛa. Lmux-ik ad iqleb, ad iqleb. Amek? Tameṭṭut diri-tt, tameṭṭut cciṭan, zaniya, kata, wala, tameṭṭut ccix lǧameɛ, yesɛa tameṭṭut, tameṭṭut, après, ad d-iffeɣ s rebɛa tlawin. Aḥeqq Rebbi, ma ẓriɣ amek ad teddu. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen.